ҫӑкӑр, ҫӗнӗ хӑмларан тунӑ сӑра, тулли апат-ҫимӗҫ хапӑлласа кӗтсе илетпӗр. Ай, хӗрсем, каччӑсемпе киличчен ташласа илӗпӗр. Мӗн? Ҫавнӑ витӗр пӗлӗтсе ҫӑлтӑр курман-и? Курман ҫавнӑ витӗр нихҫан та курман. Кӑтартар-ха. Кӑтар-ха эппин тата. Мӗн кӑтара вӑл ҫӑлтӑр ҫавнӑ витӗр? Курӑнмасть, ним те курӑнмасть. Ай-ой, Михаил! Кур-ха, Хӗрсем эсир ним те пӗлместӗр-ха. Ак кӳршӗ ялсем кунта каяс мула. А курма киле пӗрле кам килесшӗн-и? Кӑна кӗтер халӗ. Ара, хӗр улах мӗнле ларнӑ курма килесшӗн калаҫатчӗҫ. Ак тинех ҫитеҫҫӗ. Кӑштӑна ларать халӗ. Эпӗ хам кунта ӗҫсӗр. Эпӗ шӑнта илсе килнӗ, ама кунта пур халӗ. Мӗн тура? Шанас кӑмӑл ҫук пуль хӗрсем? Ҫук, ҫук. Вӗсем хура ҫине никам та ӗҫлесшӗн мар мӗнле парсан. Ак тепӗр ларсан ҫитесшӗн. Ҫакӑн пек улахсем ларнӑ. Ӗлӗк пирӗн чӑваш ялӗсенче ҫакӑн пек маттур хӗр-упраҫсем. Ҫакӑнта каччӑсемпе те паллашнӑ, хӑйсем ал ӗҫне ӑста пулнине те кӑтартса пама пултарнӑ. Куратӑр пулӗ, пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗсем ҫӑварлама та пӗлеҫҫӗ, алса-нуски ҫыхма та пӗлеҫҫӗ, ҫӑмне чавма та пӗлеҫҫӗ, пӗтӗрме те пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек пуян чунлӑ, маттур чӑваш хӗрарӑмӗсем пирӗн паянхи ялсенче те пурӑнаҫҫӗ. Ҫак йӑла-йӗркене пирӗн ҫамрӑксем патне ҫитермелле. Ҫавӑнпа та эпир ҫакна халӑха кӑтартса наци конгресӗ чӑннипех те чӑвашлӑхшӑн пулнине, авалхи ырӑ йӑла-йӗркесем паянхи ҫамрӑксем патне ҫитчӗр тесе ҫакӑн пек мероприяти ирттертӗмӗр. Паян улах ларнине кӑтартса патӑмӑр. Пирӗн сӗнтӗрвӑррисем пуҫларӗҫ, питӗ маттурсем, ыттисем те хутшӑнчӗҫ, пысӑк тав пурне те. Халӗ вара апат-ҫимӗҫ урамне чӗнетпӗр. Куратӑр пулӗ, мӗн кӑна ӑсталамасть пуль, ылтӑн алӑллӑ, ӑшӑ чунлӑ хӗрарӑмӑн алли темӗн те тӑвать, ним ҫукран нимӗр те тума пӗлеҫҫӗ вӗсем. Тархасшӑн, хӑвӑрпа паллаштарӑр тата мӗн туса килнине ӑшӑ туттӑрах апатсем. Эпӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Филимонова Ираида Михайловна. Паянхи уява Ҫывӑрмасӑр тенӗ пекех ҫӗкрӗм, чӑнах та ҫав тери пӑлхантӑм. Ҫак уява ятарласа хамӑн ӑшӑ алӑмсемпе, манӑн ӗҫчен алӑмсемпе куклу хатӗрлесе килтӗм. Акӑ вӑл пирӗн куклу. Куклуна нихӑҫан та ҫӗҫӗпе касман. Мӗн ӗлӗкрен пыракан йӑла. Ҫилте сине алма хӑпӑтса илнӗ. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать куклу пирӗн. Вӑл пирӗн ҫӳлти тӗнче, варринчи какайлӑ кӗрпелли вӑл. Ку тӗнче эпир пурӑнакан тӗнче, тӗпӗ вара вӑл мӑн асаттесен авалхи тӗнче. Ҫавӑнпа та ҫак куна ҫисе пӑхма сире ирӗк паратпӑр эпир тӗлӗнмелле. Чӑх какайӗнчен тунӑ. Паян ирхине ирех ҫывӑрмасӑр шуршӑличчен мӑшӑрӑм кил карти тулли чупакан ҫӗрӗ те пӗр чӑхран чи самӑррине суйласа илчӗ. Туса хатӗрлерӗ те эпӗ ӑна 41 пая пайларӑм. Мӗншӗн чӗнтӗр пайлаҫҫӗ тесен кам та вӗсем калама пӗлет-и? Вот мӗншӗн 41 пая пайлаҫҫӗ? Мӗншӗн тесессӗн 41 пая пайланӑ хыҫҫӑн чӑх какайне ҫиме юрать. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин вӑл леш тӗнчене ӑсаннӑ шутланать. 41 пая пайланман ҫине юраман чӑх какайне. Вот ҫакна паян пикене илех пӑрса ҫывӑрмасӑр тенӗ пекех ҫак тӗлӗнмелле чаплӑ хула хатӗрлерӗм. Паян тата пысӑк уяв, пукрав. Ҫавӑнпа та паян наци радиовӗпе ирех пӗлтерчӗҫ, хыпарларӗҫ. Пирӗн куплу е купӑста кукли ҫимелле терӗҫ. Ӑшӑ, ӑшра ӑшӑлӑх пирӗн хӗл каҫмалӑх упрантӑр тесе. Эпир кашни валли ҫитрӗм тесе ҫакна ресторан пӗҫертӗмӗр, тӗлӗнмелле. Ҫав тери тутлӑ, ҫав тери. Пурин те ҫакна тутанса пӑхмалла, килӗшсене упрамалла. Тавтапуҫ. Яланах сӗтелӗр сирӗн ҫакӑн апат-ҫимӗҫрен тулӑх пултӑр, сывлӑхӗсем ҫирӗп пулччӑр, вӑй-хӑвачӗсем хушӑнсах тӑччӑр сирӗн. Ыттисем килсех тӑрӑр. Юрать. Сӗнтӗрвӑррисем, пирӗн умра Ырӑ кун пурне те. Эсир паян Сӗнтӗрвӑрри районне хӑнара. Эпир паян хаклӑ хӑнасене валли куккук ҫисе хатӗрлерӗмӗр. Тата хамӑр енче ӗмӗртен хатӗрлесех. Хатӗрлесе тӗрлӗ апатсем те хатӗрлерӗмӗр. Сире ҫӑкӑрпа сӑрапа, хатӗрленӗ сӑрапа. Ҫӗрпӳсем. Ячӗпе пухнӑ ячӗпе саламлатпӑр. Тутанса пӑхма сӗнетпӗр. Сӑрине те кашни хӑйне валли Куратӑр пулӗ, унта чӑваш хӗрарӑмӗн ӗлӗкхи апат-ҫимӗҫне те вӗсем астивсе пӑхма хатӗрлесе хунӑ. Унсӑр пуҫне тата хальхи апат-ҫимӗҫ те пур. Куратӑр-ха, асӑннӑ апат хуран кукли пулнӑ. Ӑна пур ялта та пӗрешкел ҫимеҫҫӗ, пур районта та. Кунта куратӑр пулӗ, уҫлам чунӗ хунӑ хуран кукли варрине куҫа ҫимелле тенӗ хуран куклипе. Ҫӑмарти те пур. Ҫакӑн пек тулӑх пурнӑҫпа пурӑнӑр малашне те. Тавтапуҫ. Халӗ Йӗпреҫсемпе паллашатпӑр. Йӗпреҫ пики те пирӗн, ман чӑваш хӗрарӑмӗсем пикесем тесе калас килет. Вӗсем мунчи ҫулхи пек пирӗншӗн питӗ хастар. Куратӑр пулӗ, паянхи конкурсантка та Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче хӑйпе паллаштарма хатӗр. Сӗтелӗсем тулӑх. Хапӑл туса кӗтсе илетпӗр сире, хаклӑ тӑвансем, чӑвашсем, хамӑр Йӗпреҫе, вӑрманлӑ тӑрӑха. Ӗмӗрех чӑваш халӑхӗ тараватлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ырлӑхӗ ун патне каялла таврӑннӑ. Ҫӗр чӑмӑрӗ евӗр ҫавра, ҫӗн ҫӑкӑр куратӑп умра. Ун пичӗ тин тухнӑ хӗвел, сасартӑк ҫуталчӗ хӗвел. Акӑ ӗнтӗ ҫӗнӗ тырӑран пӗҫернӗ ҫӑкӑр, кӑҫалхи хӑмларан тунӑ сӑра, сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ, астивӗр тӑвансем, апат пиҫсе ҫитсессӗн ларса ҫиес кӑмӑл пур. Тирӗкри мӗн апатне тиркемесӗр ҫиетпӗр. Тутансамӑр чӑваш ҫӑкӑрне, Йӗпреҫ ҫӑкӑрне, Вӑрманлӑ ен ҫӑкӑрне, тутансамӑр хӑмла сӑрине. Тавтапуҫ, епле маттур вӗсем. Сӑрасем кашниех чӑваш хӗрарӑмӗ. Мӗн ачаран ашшӗ, амӑшӗ те хӗрарӑм. Сӑра тума вӗрентсе ӳстернӗ. Куратӑр пулӗ, кашнин Апа ҫӑкӑрне тутанмалла. Тутанӑр чӑваш ҫӑкӑрне. Тавтапуҫ сире. Алексей Воробьев Ҫӗрпӳ енче ҫапла каланӑ. Тупло. Ҫӑкӑр тупаттан татӑкан тӑрӑр, яланах тулӑх пул, пурнӑр. Эсир те Турӑ пилӗпе ҫӳрӗр. Тавтапуҫ. Ҫапла пултӑр. Унта пирӗн Муркаш пикисем кӗтсе илеҫҫӗ, Муркашсем. Павӑл Хусанкинӗн сире хаклӑ хӑнасем. Эпӗ Аксидарова Муркаш. Лариса Александровна Муркаш районӗнче пурӑнатӑп. Культура ҫуртӗнче ӗҫлетӗп. Муркаш тӑрӑхӗнчи чӑвашсен апат-ҫимӗҫне тарӑхасшӑн тутанса пӑхма сӗнетпӗр сире. Шӑрттан куравӗ кунта. Асӑннӑ апат чӑвашсен вӑл. Шӑрттан автане ҫитерме пӗлмеҫҫӗ. Ҫӑкӑрне те ҫисе пӑхнӑ. Надо сало попробовать. Сало надо попробовать. ыйтатпӑр. Тӗрӗс. Маттурсем ӗҫчен тата. Валерий Леонидович, алана улӑр. Нимпе те ярасшӑн Шӑмӑршӑсем, Иринюка, шӑмӑршӑсен маттур хӗрӗсем. Ҫапла пултӑр. Шӑмӑршӑ хушшине. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче ӳснӗ тыр-пултан пиҫнӗ ҫӑкӑра ҫисе пӑхма сӗнетӗп. Паянхи кун Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчене. Валерий Леонидович Шӑмӑршӑ районӗнче кӳршӗллӗ районта ҫуралнӑ. О, тупла. Паянхи кун пирӗн чӑвашӑн пысӑк уяв, Пукрав кунӗ теҫҫӗ. Пукрав кунне ӗлӗк-авалтанах алӑсене сивӗ шывпа ҫунӑ урайне. Ӑна алӑсем хӗлле ан шӑнччӑр тесе. Хӗлле алтӑрсем шӑнмаҫҫӗ сивӗ шывпа ҫусан. Тата Алӑсем пӗри пулччӑр тесе алӑ тумалла те чӑвӑртӑр-хашшӑн. Пысӑк та. Ку кызым сирех юлаҫҫӗ. Сирех юлас? Ага. Вара эппи ҫуламка. Паянхи кун ҫуртра ӑшӑ пултӑр тесен купӑста кукӑльне пӗҫернӗ. Купӑста кукӑльне Валерий Леонидович сире пуҫлаттарасшӑн. Купӑста кукӑльне ҫуртра ӑшӑ пултӑр тесен. Купина кӑна. Хазыр хазыр кедик давра. Ада кура пулайра. Сами куну. Эпир халь пӗр куравран тепри патне ҫитетпӗр. Пурте маттуртан маттур. Кун пек юрисене крутса Кӑрт мар-и? Вӗренмелле асамлӑ сӗтелсем хатӗрленӗ кусене. Ӑшӑнмалли тухать. Тата эпӗ сирӗн патӑра хӑнана килнӗ пекех туятӑп. Ӗлӗк-авалтан та кухньӑпа ҫӗнӗ пӳртӗшкине илсе кайнӑ. Кухньӑпа иккӗн тутлӑ та ҫимӗҫ хушшинче. Тӑвараллӑ ҫу тата пур. Тӑвараллӑ тӑвараллӑ ҫупа. Ача ача ҫуралсан, ҫамрӑксем килсен тӑвараллӑ ҫу илсе кайнӑ. Тата пирӗн ҫичӗ пӑтӑ пур. Ҫичӗ пӑтӑ. Ҫичӗ пӑтӑ. Тата пирӗн ҫичӗ пӑтӑ пур. Ҫичӗ пӑтӑ кӗскен кӑна каласа парсан, чӑваш халӑхӗн йывӑр вӑхӑтсем пулнӑ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра ҫичӗ тӗрлӗ кӗрпе ярса пӗр пӑтӑ пӗҫернӗ. Ӑна пурте пуҫтарӑнса ҫичӗ ютра ҫичӗ пӑта ҫитернӗ. Йывӑр вӑхӑтра пӗҫернӗ. Штамелле штамелле кӗрпе тӑрса юлнӑ ӗнтӗ. Пуҫтарнӑ юлнисене. Кӗркунне халӑхсем выльӑх-чӗрлӗх пуснӑ хыҫҫӑн пӗтӗм халӑх шӑрттан пӗҫернӗ. Манӑн хуняма, манӑн пуянам хӑй хӑйӗнпе пулнӑ япала каласа панӑччӗ мана. Ывӑлне манӑн мӑшӑра салтака ӑсатнӑ чухне шӑрттан пӗҫернӗ пулнӑ. Ывӑлӗ икӗ ҫул хунӑ салтакра. Шӑрттанне мачча ҫине ҫакса хунӑ. Икӗ ҫул хушшинче Так. А кукӑр ҫисе пӑхӑр. Тата чӑваш. Тата чӑваш. Сӑри пур. Сӑрана кашни кун вӗретнӗ. Мӗн чухлӗ халӑх, мӗн чухлӗ чӑваш хӗрарӑмми ҫавӑн Чӑртан тунӑ, чӑртан тунӑ шӑрттанне. Ӑшша Хӑй тӑвать, хӑй. Калама. Сӑра мӗн чухлӗ чӑваш хӗрарӑмми, ҫавӑн чухлех сӑра туни тенӗ. Ямач кызым. Маттур! Тӑхлачӗ вӑл. Шӑмӑршӑ тӑхлачӗ вӑл миҫе ҫулта кайсӑр-ха? Миҫе ҫулта? Сакӑр вуникке? Вот сакӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ. Питӗ маттур. Халь-халь сакӑр вуникке тултарать. Ой, тата Ҫамрӑк-ха. Тата нумай мана. Хӗрпек. Сирӗн чун туса пычӗ чулти хӗрпек. Ватӑлашок. Ҫап-ҫамрӑк. Ҫампа ыташне вара миҫере ҫирӗм саккӑрта теп, качча ҫунтаха теп. Чайда пур. Юрлать кал. Видеоролик ярса панӑ, ӗлӗк кинора юрлать тоже. Халӗ малалла каятпӑр. Елчӗксем патне пушатпӑр. Елчӗкӗн пирӗн Лариса пирӗн ҫавӑн пек Ивановна ҫавӑн пек хӗрарӑм вӑл. Сунаттисем пулсан ҫак пысӑк самӑрӑш ҫуртне ҫӳреҫҫӗ каймалла. Тархасшӑн. Хисеплӗ чӑвашсем, ыр ҫынсем! Хапӑл туса йышӑнатпӑр эпир сире. Астивсемӗр Елчӗк ҫӗрӗ ҫинче пӗҫерсе килнӗ кӑпӑшка та паха ҫак ҫавра ҫӑкӑра. Ҫӑкӑртан асли никам та ҫук. Ҫӗр ҫинче мир пултӑр, ҫӑкӑр пултӑр. Ҫӑкӑртан асли чӑвашсем хӗплӗ. Пирӗн ӑна сире пуҫлаттаратпӑр-ха. Пирӗн тӑрӑхра эпир хӑмла лайӑх ӳстеретпӗр. Ҫавӑнпа та хамӑр килте хамӑр ыраш сӑрипе аслисемӗр. Куратӑр-и? Эп кун пеккине курман-ха. Пӗлӗш тесе ҫырнӑ. Мӗн-ши ку терӗм, тӗплӗнрех вулас-ха терӗм. Курица в тесте тесе ҫырнӑ пӗлӗш. Унта ытла шалта чӑх, чустапа чӑхха хупланӑ, Чӑн-чӑн пӗҫернӗ. хӑй чӑххине пӗҫернӗ, туши тунӑ та вара ӑна чустапа хупласа. Сучӑн. Судит. Сучӑн. Пирӗн ҫавӑн пек. Вара чӑвашсен, эсир каларӗш, ҫӑкӑртан асли хуплу, ҫак хуплӑва ӗнтӗ вара. Лариса, касса пӑхмасӑр ҫитӗ ямасӑр кайма. Арҫынсене, арҫынсене кастарнӑ. Чистый ҫапса. Николай Федоровича кастарнӑ. Сиртен асли кунта никам та ҫук. Хуплу кастарать. Ҫамрӑксене Халь эсир касӑр. Хӗр мӑнтӑрӗпе эпир ҫак тӑк хуламӑра хӑвӑрт ҫинче хуратӑр. Ҫавра ҫӑкӑрпа, хуплупа, кукрамӑшшипе, купӑстапа какая кукӑля хупнӑ. Ҫавра кукӑль хӗвел пекех вӑтӑр кукӑль ҫаврака. Сӗтел ҫинче пирӗн хӗр мӑнтӑрӗпе эпир сирӗн пата какасӑр, чӑх-чӑхсӑр килме нимӗн те май каймарӑмӑр. Апла пулсан куратӑр пулӗ, Камиларан хӑй черетне кӗнӗ. мӗн пур кӑмпи, сӑри, чӑкӑчӗ, хура шӑрттанӗ пурте хамӑр хуҫалӑхра туса килнӗ. Пирӗн ялта тата ак Пирӗн ялта тата ак ҫак япалана чӑкӑта пӗҫернӗ творога пӗҫернӗ творог пусса калаҫ ӗнтӗ, хӑварах тесе каланӑ. Ӑна ҫакӑн пек пӗчӗккӗ тунӑ пирӗн. Ку тӑварок пӗҫернӗ чӑкӑт Такана вара хама пӑстарах-ши такана? Такана пӑсмасӑр, Вязова, Вязова, Павела. Нумай пулмасть ҫуралнӑ кун пулнӑ. Атя, атя, Павел. Вязов. Ара эпӗ хам курнӑ, саре лайӑх шӑп-шӑпӑлах, паниканлӗ. Люся казани. Шӑши хӑйрас, хӑйрамасӑр, шуламасӑр ним те пусмасть тесе калать. Кам та пулмасть, кам сире тутанса пуҫӗ, шывӑн пуҫӗ мӗнле хумханать, лешӗ ҫапла хумхантӑр, уявӑн пуҫӗ мӗнле илемлӗ, лешӗ ҫапла илемлӗ пултӑр. Кам сире тӑвансем, ӗмӗр пӗрле чӑваш пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнар чӑваш. Кӗмӗскер, чӑкӑти кӗмӗскер. Чӑкӑти? Умирали? Вӗрентӗр, вӗрентӗр. Шаши хӑйраман, шаши, шаши хӑйраман. Шаши хӑйраман. Я ташма калаҫнисене тавтапуҫ, мӗнле калассене, маттур эсӗ пурте, ҫав пек питӗ пӗлессине хатӗрленӗ. Тавтапуҫ сире. Халь шишене хӑйрапӑр. Пӗрре пӗччен хӑйранмас. Шаши хӑйранчӗ. Халь касӑлать. Ара, амбарӗнчен хырӑмран пуҫлать. Мӑйран касасшӑн тена. Асту, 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 асту. Эх, эх, ват пулчӗ. Пулчӗ. Атя, атя, пуҫларма тӳре тухмарӗ-ха. Така пусма вӗрентӗмӗр эпир те халь. Штам пуснине пӗлетпӗр. Петровна шӑшӑ хӑйран марӗ. Ак, Юля тухать, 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 Юля тухать. Юля тухать. Кемская прибыль Кемская прибыль гонда жалды. Аво, миске гонда Юля тухмарӗ. Акма вӗрентсен. Аль, все. Павел Николаевич малалла сирӗп пусма ҫине тимлеме. Опыт пуҫтарчӗ. Эп чӑкӑт ҫине таврӑнать. ҫӑкӑр-тӑвара астивсе пӑхма хушнӑ ваттисем. Тархасшӑн тутанса пӑхсамӑр кӑҫалхи ҫӗнӗ тырран пӗҫернӗ сар ҫӑкӑрне. Уйран, уйран, паян анчах пуҫланӑ. Йӑва, йӑва ҫисе пӑхнӑ. Шӑрттан, шӑрттан тата ҫисе пӑхман. Шӑрттан ҫирӗмӗр. Савӑнтарӗ. Тавтапуҫ! Тулӑх пурнӑҫпа пурӑнӑр, сӗтелӗ тулли пултӑр, ыйхӑ пачӗ сирӗн пурнӑҫсах пытӑр, вӑрман витӗмӗпе тата хастартарах пулса малалла ӑнтӑлӑр. Вӑрман тӑрӑхне ҫитсех тӑрӑр пирӗн пата. пултӑр сире пурне те хисеплӗ куракансем. Чӑваш наци конгресӗн пуҫарӑвӗпе иртекен Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурсра сире пурне те курма питӗ хавас. Сирӗн умра Чӑваш наци конгресӗн гимнӗпе чӑваш халӑх артисчӗ Елена Шурту пулчӗ. Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурс кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртет. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрне Чӑваш Енри, Пушкӑрт Республикинчи, Оренбург облаҫӗнчи пурӗ вунултӑ хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Паян вара сирӗн ума чи нумай балл пухнӑ, финала тухнӑ хӗрарӑмсем тухӗҫ. Тархасшӑн кӗтсе илетпӗр вӗсене. Тархасшӑн халӗ ирӗк парсамӑр пирӗн илемлӗ пикесемпе паллаштарма. Лариса Александровна Аксендарова, Муркаш районӗ. Анжела Витальевна Егорова, Шӑмӑршӑ районӗ. Надежда Алексеевна Евдокимова, Йӗпреҫ районӗ. Лариса Ивановна Казначеева, Елчӗк районӗ. Лариса Николаевна Николаева, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Алина Владимировна Сергеева, Ҫӗмӗрле районӗ. Ираида Николаевна Филимонова, Ҫӗрпӳ районӗ. Пирӗн финала тухнӑ хӗрарӑмсем хушшинче пӗр хутшӑнакан шел пулин те килсе ҫитеймерӗ. Вӑл Пушкӑрт Республикинчен Никитина Валентина Львовна. Ӑна та пурпӗрех тӑвӑлӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Атьӑр-ха ҫак маттур хӗрарӑмсене тепре ал ҫупса саламлатпӑр та. Сцена ҫине вара Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Леонидович Клементьева тата Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президентне Николай Федорович Угаслова хӑпарма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинчи Хӗрарӑмсен союзӗн председателӗн ҫумне Нина Михайловна Глотована Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн директорне Елена Васильевна Николаевана Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет председательне тата паянхи конкурса йӗркелекен комитетӑн председательне Юлия Петровна Мариевна та кунта тухма ыйтатпӑр. Хисеплӗ тӑвансем, ентешсем, килнӗ хӑнасем, юратнӑ кураканӑмӑр, сире паянхи кун регионсем хушшинчи пӗтӗм автономисем ячӗпе, Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе, пирӗн пайташсем ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Паянхи уявпа хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма тесе ятне панӑ чӑнах та эпир яланах ҫавӑн пек пирӗн аннесем умӗнче, кукамайсам умӗнче юратнӑ мӑшӑрсем умӗнче яланах пуҫӑма таятпӑр, ырлатпӑр вӗсене, яланах вӗсене пулӑшма хатӗр. Ӳнер кӑна пирӗн концерт пулчӗ. Чӑнах та хальхи вӑхӑтра йывӑр мар, ҫӑмӑл мар, чӑнах та ыркӑмӑллӑх концерчӗ пулчӗ. Унта питӗ нумай халӑх пулчӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш наци конгресӗ те ӗҫлет пирӗн Украинӑри пирӗн салтаксене пулӑшас енӗпе. Паян ҫак концертра, концертра мар, ҫак конкурсра хутшӑнакансене ман питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Районти уйрӑмӑн ертӳҫисене тав сӑмахӗ калас килет. Яланах ҫавӑн пек вӑйлӑ пулар, ҫакӑн пек мероприятисене хутшӑнар, яланах Чӑваш наци конгресӗпе, халӑхпа пӗрле пулар. Пирӗн Николай Федорович калать, пӗрлӗхре вӑй тесе. Ҫапла пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, тусӑмӑрсем. Чӑнах та паян питӗ хаваслӑ каҫ, хаваслӑ кун. Ватсем пек пуҫтарӑнтӑмӑр. Шутланӑ тӑрӑх эпир сирӗнпе питӗ тӗрӗс тӑватпӑр. Хамӑрӑн чи ҫывӑх ҫынсене, чи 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 ӗнел тесен те юрать, хӗрарӑм пурнӑҫра чӑвашсен ӗлӗкри авалтан та мӗн пур халӑхсен ҫавӑн пекех хӗрарӑм вӑл как раз Ҫынна ҫутӑ параканни, ҫутӑ кӑтартаканни, ҫынна ҫуратса ярса ырӑ кӑмӑлпа телей сунса телейлӗ пулма тӑвакан чи кашни ҫыннӑн амӑшӗ, вӑл хӗрарӑм, унтан хакли никам та ҫук. Апла пулсассӑн, апла пулсассӑн, эсир пурте чи хаклисем, Чи кирлисем пурнӑҫра ҫемьесен валли, ҫемьере. Апла пулсассӑн ҫавӑнпа та сире пурсӑра та чун-чӗререн эпӗ те саламлатӑп. Пурне те сывлӑх, ырлӑх, телей пултӑр. Тата вӑрӑм кун-ҫуллӑ пулса ҫапла пӗрле пулмалла пултӑр та, пӗрле савӑнмалла, ӗҫлемелле пултӑр, савӑнмалла пултӑр. Уяв ячӗпе! Дорогие подруги, в Союзе женщин Чувашии так принято обращаться друг к другу. Уважаемые наши мужчины, позвольте от имени нашего председателя Натальи Алексеевны Николаевой поздравить всех вас с наступающим, а это будет завтра, 15 октября, Всемирным днем сельской женщины, который празднуется в мире с 2008 года. Это наш с вами праздник. Мужчины, не обижайтесь, вы смелые. А вот мы с вами очень-очень сильные. И это показал прошлый год, когда весь год мы с вами собирали материал по Сурскому и Казанскому строительному рубежам и сумели показать, что 80% строителей оборонительных рубежей это были наши женщины и девушки. И в память об этом на нашей земле чувашской появился единственный в мире мемориал, посвященный женщинам, которые в тылу защищали свое Отечество. И сейчас вы, уважаемые, провожаете наших мобилизованных ребят в зону специальной военной операции. И ту акцию, которую мы с вами проводим, «Подари платок солдату», это тоже ваша инициатива. С чувашской вышивкой платочек у каждого солдата в кармашке. Платочек, который бережет тепло ваших рук, любовь малой Родины. Спасибо вам большое за это. Дорогие друзья, с 2010 года у Союза женщин Чувашии и женского крыла Чувашского национального конгресса соглашение. И я очень надеюсь, спасибо вам огромное, что сегодня вы нас пригласили с Еленой Васильевной. У нас Елена Васильевна член президиума Союза женщин Чувашии. Я надеюсь, что сейчас наша совместная работа получит новый-новый виток активности. Ну а вам всем, дорогие участницы, я желаю получить максимум удовольствия от этого конкурса. Поверьте, ни в одном конкурсе не бывает проигравших. Главное, это ведь участие, этот олимпийский принцип. Да и такие красавицы вышли на эту сцену, мы, честно говоря, позавидовали, сидя в зале. Желаю всем присутствующим крепкого здоровья. Насколько это возможно в нынешней ситуации, спокойствия в душе, семейного благополучия, ну и, конечно же, большой-большой любви. Ырӑ кун, хаклӑ кураканӑмӑрсем, юратнӑ ҫыннӑмӑрсем. Сире эпир Ҫамрӑксен театрӗнче курма яланах хавас. Хӗрарӑм ҫинчен калас пулсассӑн питӗ нумай калаҫма пулать. Хӗрарӑм вӑл пурнӑҫ тыткӑчи, пурнӑҫ параканни. Халь эпир ӗлӗкхи пек хӗрарӑма кӑмака умӗнче кӑна курмастпӑр. Халь эпир хӗрарӑма руль умӗнче, космосра та куратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш хӗрарӑмсем питӗ пултаруллӑ, илемлӗ. Эпир ӑна халӗ те куртӑмӑр сцена ҫинче. Чӑнах та, сире пурне те ырлӑх-сывлӑх сунас килет, телей сунас килет тата ӑнӑҫу. Паян пирӗн сирӗнпе пӗчӗк уяв, уяв ячӗпе. Пуҫа таяр хӗрарӑм умӗнче, ӑш сӑмахсем ҫине-ҫине калар. Пулсан анне е арӑм юнашар, килет-ҫке пур тӗнчешӗн пархатар. Пуҫа таяр хӗрарӑм умӗнче. Чӑннипех те хӗрарӑм пире вӑй парса тӑракан пурнӑҫ тыткӑчи. Эпир пире юратнӑ аннесем кун ҫути парнеленӗ. Юратнӑ мӑшӑр та вӑл хӗрарӑм, юратнӑ асанне кукамай та. Куратӑр пулӗ, мӗн чухлӗ вӑй пирӗн паян конкурса хутшӑнакан ялти чӑваш хӗрарӑмӗсенче. Вӗсем пире пӗр чӑмӑра пӗрлештерсе малалла утма, ӗҫлеме хавхалантарса пыраҫҫӗ. Манӑн чи малтанах пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Тата вӗсене пулӑшаканӗсене ҫак конкурса хутшӑнма пулӑшса пыракансене, мӑшӑрӗсене, ачи-пӑчисене, мӑнукӗсене тата, паллах, вырӑнти культура ӗҫченӗсене пысӑк тав сӑмахӗ. Яланах ҫапла пултӑр. Яланах хӗрарӑм арҫын хӳттинче ҫемьере пурӑнса ӑшшине туйтӑр. Тӗреклӗ хул-ҫурӑмлӑ арҫын хыҫӗнче вӑл чечек пек илемленсе вӑй илсе пытӑр. Ҫавӑн чухне пирӗн пурнӑҫ илемлӗрех пулать. Мӗншӗн тесен пирӗн конкурсӑн тӗллевӗ вӑл ҫемьери хутшӑнусене ҫирӗплетесси, ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан ырӑ йӑласене халӑх патне ҫитересси, юратнӑ аннесен, асаннесен, кукамайсен пултарулӑхне сцена ҫинчен халӑх патне ҫитересси. Ҫавӑн чухне пирӗн, паллах, тӗреклӗ ҫемьесем пулӗҫ. Ачи-пӑчисем ҫак ырӑлӑха курса малашне ҫирӗп утӑмсемпе утӗҫ. Тата илемлӗ чӑваш чӗлхи яланах сцена ҫинчен янратӑр. Ҫапла пултӑр. сарлака, ҫулҫи сарлака, пӗве яштака. Аслӑ ҫула тӑрӑхсене акрӑм, сӗлли пулманран та сырса прӑм. Хыпар ятӑм, тӑванӑм, хыпар ятӑм, хыпар ҫитренрен те хам килтӗм. Атӑл хӑмашӗ, Атӑл хӑмашӗ, ҫулҫи сарлака, ҫулҫи сарлака, пӗве яштака. Кӗренет лаша юртине, ҫил ҫуна каяк ҫине ҫук. Ҫӗнӗрен курӑнташ нумай пулӗ, хамӑр тӑвансене ҫитес ҫук. Атӑл хӑмашӗ, Атӑл хӑмашӗ, ҫулҫи сарлака, ҫулҫи сарлака, пӗве яштака. Эс таҫтаччӗ, тӑванӑм, эп таҫтаччӗ, явӑҫтарчӗ Турри пӗр ҫӗре. Атӑл хӑмашӗ, Атӑл хӑмашӗ, ҫулҫи сарлака, ҫулҫи сарлака, пӗве яштака, ҫулҫи сарлака, пӗве яштака. Пирӗн умӑрта Елена Журна пулчӗ. Кам вӑл? Ӗҫчен-ши вӑл е вӑйлӑ-ши? Тӳсӗмлӗ-ши вӑл е хӑюллӑ-ши? Хӑйӗн чун-чӗрине чӗре илемне кӑтартма пӗлет-ши? Авалхи кун-ҫуллӑ пулнине чухлать-ши тата? Чӑваш пулнӑшӑн мӑнаҫланать-ши? Паян пире хӑйсемпе республикӑри чи хастар та пултаруллӑ, ӗҫчен те хӑюллӑ хӗрарӑмсем паллаштарӗҫ. Камсем-ха вӗсем хӑйсен анлӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче? Ҫакна эпир часах пӗлӗпӗр. Унччен вара эпир сире жюри пайташӗсемпе паллаштаратпӑр. Клементьев Валерий Леонидович, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ. Николай Федорович Угаслов, Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗ, Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ, Тус стройфирма директорӗ, жюри председателӗ. Павел Николаевич Вязов, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, стройматериалсен комбиначӗ пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ, жюри председателӗн ҫумӗ. Юрия Петровна Мареева, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет председателӗ, жюри председателӗн ҫумӗ. Жюри пайташӗсем Сарпи Раиса Васильевна, Чӑваш халӑх поэчӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ. Инесса Геннадьевна Алексеева, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ, Шупашкарти телей кафе директорӗ. Роза Витальевна Степанова, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн аслӑ администраторӗ. Базюкова Любовь Степановна, ал ӗҫ ӑстисен гильдийӗн пайташӗ, халӑх академикӗ. Сцена ҫине вара хӑйпе паллаштарма эпир халӗ иккӗмӗш номерлӗ конкурсанткӑна. Сан умӑнта таятӑп пуҫӑма. Регионсем хушшинчи конкурса хутшӑнакан Евдокимова Надежда Алексеевна. Манӑн кил, манӑн хӳтлӗх. Ҫемье вара ҫак кил илемӗ. Хӗрарӑм, анне. Ҫак сӑмахсенче саспалли нумай мар, анчах вӗсен хӑвачӗ вӑтӑрҫичӗ саспаллилӗх те ҫитет. Ҫемье вучахне упраканӗ, аслӑ категориллӗ вӗрентекен, хӗрарӑм канашӗн хастар ӗҫченӗ Евдокимова Надежда Алексеевна. Ӗҫ стажӗ 32, ҫемье стажӗ 25 ҫул. Манӑн мӑшӑр, Микула Николай Николаевич. Вӑл ман пекех Чӑваш Тимеш вӑтам шкулӗн вӗрентекенӗ. Эпир виҫӗ ывӑла кун ҫути парнеленӗ: Роман, Данил, Андриан. Турӑ умӗнче панӑ сӑмаха ҫирӗп тытса тӑратпӑр. Савӑнӑҫра та, ӗҫре те пӗрле. Ачасене ырӑ тӗслӗхпе ҫирӗп ҫул ҫине тӑма пулӑшатпӑр. Аслӑ ывӑлӑм, Роман, кӑҫал Санкт-Петербургри ҫарпа космос академийӗнчен вӗренсе тухнӑ аслӑ пӗлӳллӗ специалист, Хабаровскра ӗҫлесе пурӑнать. Вӑталӑх ывӑлӑм, Данил. Вӑл Чӑваш патшалӑх университечӗн информаципе технологи факультечӗн студенчӗ. Маттур вӗренекен, спортпа туслӑ. Кӗҫӗнни Андриан, саккӑрмӗш класс вӗренекенӗ, вӗренӳ отличникӗ. Ҫемьепе пахчара ӗҫлетпӗр, утӑ тӑватпӑр, кӗтӗве те ҫӳретпӗр, кил-ҫурта илем кӳретпӗр, ҫутҫанталӑкпа киленетпӗр. Хӗрарӑм алли ҫитмен вырӑн та ҫук. Вӑл пур ӗҫе те пултарать. Садра тӗрлӗ ҫырла пиҫет, унтан варени, компот хатӗрлетӗп, шӑнтса та хуратӑп. Пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳсет, чуна савӑнтарать. Вӑрмана та ҫӳретӗп, кӑмпа, ҫырла тататӑп. Хӗрарӑм алли чечек пахчи ӳстерет, илеме юратать, тавралӑха хитрелетет. Хӗрарӑм пуртан тӗнче илемлӗ, вӑл пуртан пурнӑҫ ырӑ. Ҫемье ӑшшине упрасчӗ, кил-ҫурт вучахне сӳнтерес марччӗ, ачасенче телей курасчӗ, мӑшӑрпа пӗр ҫӑвартан пурӑнасчӗ. Тавтапуҫ. Хӑвӑрпа паллаштарнӑшӑн халӗ эпир сирӗн пирки тӗплӗ пӗлетпӗр. Жюри пайташӗсем тата тӗплӗнрех пӗлчӗҫ. Малалла вара сцена ҫине виҫҫӗмӗш номерлӗ хутшӑнакана чӗнетпӗр. Анжела Егорова, Шӑмӑршӑ районӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Шӑмӑш ялӗнче килне ҫут тӗнчене Ларшниковсен ҫемйине атте-анне пилӗпе, пӗртӑвансен ӑшшипе ӳснӗ выляса кулса, ҫакӑ пурнӑҫа савса. Вӗреннӗ тӑрӑшса Шӑмӑршӑ шкулӗнчен тухсан тытрӑм ҫул Шупашкара вӗрентӗм кондитера. Палтиел шкулӗнче эп ӗҫлерӗм поварта, Васан ялӗн клубӗнче эп ӗҫлерӗм директорта. Совхозра та поварта эп ӗҫлерӗм питӗ ӑста. Халӗ ак халех шкулта пӗҫеретӗп апата. Качча килнӗ Васана Егорова Витьӑна 30 ҫул ӗнтӗ пӗрле, кунӗпе те ҫӗрӗпе. Алексейпе Руслана, хӗрӗме Камилӑна парнелерӗм мӑшӑра, ку нимрен хакли тупра. Алексей ҫемьеллӗ халь, кинпеле кӳрес вӑй-хал. Каролина мӑнукпа Йӑпана пӗр кил-йышпа. Пахча тулли, пахча ҫимӗҫ сад тулли, выльӑхӗ карта тулли. Ӳркенместпӗр ӗҫлеме, яланах эпир пӗрле. Ӗҫлем, пӗрлеме те пӗҫерме вӑхӑт тупатпӑр каҫхине, вӗрентеп кӗҫӗннине. Ӗнтӗ 20 ҫул ытла ӑсталатӑп эп тухья. Хушпу тенкӗ те мӑйя, аллӑмра ҫиппе шӑрҫа. Кӗпе чӑваш кӗвӗн чӑваш тумӗн илемне кӑларап халӑх умне. Концертра та, уявра, кӑтартап выставкӑра. Салам ҫамрӑклӑх ансамбль савӑнса чӗнет мана. Кадрильпе, смуглянкӑпа, чӑваш, тутар ташӑпа эпир тухрӑмӑр чапа. Конькипе те йӗлтӗрпе ярӑнатӑп эп хӗлле, волейбол та баскетбол тыткӑнлаҫҫӗ чӗрене. Спорта парӑннӑ чунтан хӑвата тупап унта. Ушкӑнпа та уйрӑмшар ҫӗнтерейнӗ сахал мар. Ҫынлӑха та чыслӑха эп курап ялан мала. Ӗҫӗм пултӑр халӑхшӑн, кая, кая юлас марччӗ каялла. Тавтапуҫ Анжела пире форматсемпе паллаштарнӑшӑн питӗ пултаруллӑ хастар хӗрарӑмсем хутшӑннине куратпӑр эпир. Сцена ҫине вара тӑваттӑмӗш номерлӗ тепӗр хастар хӗрарӑм пирӗн хутшӑнакан. хӑпарать Лариса Аксендарова, Муркаш районӗ. Сывлӑх сунатӑп. Мана Лариса Александровна Аксендарова тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Муркаш районӗнчи Ҫуратри ялӗнче пурӑнатӑп. Ялти клубра заведующи пулса ӗҫлетӗп. Эпӗ юрлама, ташлама юрататӑп, спортпа та туслӑ. Ман пурнӑҫра чи пахи, чи хакли вӑл ҫемье. Эпӗ хамӑн ҫемьене юрататӑп, хаклатӑп. Манӑн ҫемье пысӑках мар, анчах та питӗ ҫирӗп те туслӑ. Эпир пилӗкҫын, упӑшка, хӗр, икӗ ывӑл тата эпӗ. Упӑшка Николай Иванович питӗ пултаруллӑ, хастар ҫын, кирек хӑҫан та пулӑшма хатӗр. Вӑл строительпе ӗҫлет, пур ӗҫе те ӑста. Аслӑ ывӑл Максим 27 ҫулта Мускавра повар-кондитерта ӗҫлет, хӑйӗн ӗҫӗнче ӑнӑҫлӑ аталанса пырать. Халӗ алла ҫӗнӗ професси илчӗ, 3D-визуализатор. Хӗрӗм Надежда 25 ҫулта Севастополь хулинче илем салонӗнче ӗҫлет. Вӑл пуринпе те йӑваш, маттур хӗрача. Хӗрарӑм, ҫемье вучахӗн управҫи, ачашлӑхпа ыркӑмӑллӑх тӗслӗхӗ тесе ӑс паратӑп хӗрӗме. Кӗҫӗн ывӑл Давид 13 ҫулта Муркаш вӑтам шкулӗнче вӗренет, тӗрлӗ кружоксене ҫӳрет, илемлӗ ӳкерет. Пирӗн ҫемьен хӑйӗн йӑли-йӗрки, уявӗсем пур. Чи юратнӑ уявсем Ҫӗнӗ ҫул тата Мӑнкун. Эпир уявсене пурте пӗрле пухӑнма тӑрӑшатпӑр. Асатте, асаннесен йӑлисене тытса пырса ирттеретпӗр, ачасене те ҫавнах вӗрентетпӗр. Эпир ҫутҫанталӑкра пулма юрататпӑр, ҫул ҫӳреме те килӗшет. Пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Пӗр-пӗрне пулӑшни, кашниншӗн тӑрӑшни ҫемьере хисепре. Манӑн ҫемье телейлӗ пулсан эпӗ те телейлӗ. Тавтапуҫ. Тавах, Лариса. Чӑнах та туслӑ ҫемье пулнине кӑтартса патӑр сирӗн. Халӗ вара Алина Сергеева мӗн каласа парать-ха хӑйӗн пирки? Ҫӗмӗрле районӗнчи хастар хӗрарӑм. Ырӑ кун пултӑр пурне те Чӑваш Ен халӑхне. Мана Сергеева Алина Владимировна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ 1973 ҫулта Вӑрнар районне кӗрекен Кӑмпалнурӑс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1991 ҫулта Ҫӗмӗрле район каччипе паллашса, ҫемье ҫавӑрса, хамӑр кил-ҫурта хуҫалӑха ҫавӑрса лартрӑмӑр. Паянхи куна эпӗ Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округӗн Турхан территори пайӗн пуҫлӑхӗ пулса тӑрӑшатӑп. Манӑн тивӗҫ тата тӗп тӗллев ултӑ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллӑх кӳресси тата тавралӑха тирпей-илем тытса тӑрасси. Хитре сӑмахсем аса килеҫҫӗ. Раҫҫей валли ял, пӗчӗк кӗтес. Пирӗншӗн вара атте-анне килӗ. Эпир хамӑрӑн тӑван кӗтеспе мухтанатпӑр, унран вӑй илетпӗр. Эпӗ юратнӑ мӑшӑр, анне тата кукамай. Мӑшӑрӑмпа икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑлартӑмӑр. Халӗ мӑнука ҫитӗнтерме пулӑшатпӑр. Ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк пулин те, обществӑлла йывӑрлӑхсем пурри те мана спортпа спорта юратма тата музыкӑна юрра музыкӑпа юрӑ-таша юратма чӑрмав кӳмест. Вӗсем валли эпӗ яланах вӑхӑт тупатӑп. Юрӑ-ташӑ тӗнчи манӑн пурнӑҫ пӗлтерӗшӗ. Кирек епле чӑваш хӗрарӑмӗ те хӑйӗн кил-ҫуртне илем кӳме тӑрӑшать. Эпӗ те ҫемен ӑшӑлӑх тата юрату кӑвайтне чӗртсе упрасах пыратӑп. Хуҫалӑхри типтерлӗхе тытса пыма тӑрӑшатӑп. Чӑваш хӗрарӑмӗн ӗҫчен те ҫаврӑнӑҫуллӑ пулмалла. Шӑпах илем тӗнче тыткӑчи. Чунӑмра чӑвашлӑх туртӑмӗ пулмасан унӑн культурине ӑнланаймӑн, йӑла-йӗркене сыхласа хӑвараймӑн. Тавтапуҫ. Тавах сире, Алина, хӑвӑрпа паллаштарнӑшӑн. Хӑйӗн пирки пире Ираида Филимонова тата мӗн каласа парать-ши? Тархасшӑн сцена ҫине Ираида Филимоновна, Ҫӗрпӳ районӗ. Килсе ҫитрӗм Ямашран. Итлеме кӑмӑл пулсан паллаштарӑп эп хапхампа. Сивӗ нарӑс кунӗнче пӗр телейлӗ ҫемьере хӗр пепки ҫуралнӑ тет, Ираида ятлӑ тет. Хӗр ӗҫчен ӳснипе, пӗвӗ чипер пулнипе маттур яш куҫ хывнӑ тет, пӗрлешме шут тытнӑ тет. Ҫамрӑк мӑшӑр пӗр-пӗрне питӗ хыт юратнипе ҫич ача ҫуратнӑ тет, кун ҫути кӑтартнӑ тет. Манӑн виҫӗ ывӑл тата тӑватӑ хӗр. 14 мӑнук. Эпӗ чӑн-чӑнах телейлӗ хӗрарӑм. Лайӑх ҫемьере кӑна ырӑ та лӑпкӑ ачасем ҫитӗнеҫҫӗ. Кӑвак ҫутӑлӑхра чӑваш хӗрӗ пулнӑран, пур ӗҫе те пултаратӑп, алла ӑста пулнӑран. Типет тивӗҫ пултӑм, ӗҫре хастар пулнӑран. 2012 ҫултан ашшӗ-амӑшӗн Мухтав орденне тивӗҫ пултӑмӑр. 2016 ҫулта Чӑваш Ял-йышпа Республикин тава тивӗҫлӗ тус-тӑванпа учителӗ. савӑнатӑп, пурнӑҫ илемне туятӑп, чунра ҫамрӑк. Ҫапла шкулта ҫуралнӑ юратуран вӗрентекенпе вӗренекенӗн юратӑвӗ паянхи кун та ялкӑшса тӑрать. 40 ҫул ытла пӗр-пӗринпе савнӑ мӑшӑрпа Николай Петровичпа алла-аллӑн тытӑнса пурнӑҫ сукмакӗ тӑрӑх ҫирӗппӗн утма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех ачасене те, мӑнуксене те ӗҫе юратма, ваттисене хисеплеме вӗрентетпӗр. Савнӑ мӑшӑра сцена ҫине чӗнетӗп. Вӑтанать. Тавтапуҫ, Ираида. Тавтапуҫ. Мӗн каласа парать-ха пире хӑйӗн пирки Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен килнӗ Лариса Николаева. Атьӑр-ха ӑна та кӗтсе илер сцена ҫинче. Ырӑ кун пурне те мана Николаева Лариса Николаевна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Сӗнтӗрвӑрри районне кӗрекен Турханкасси салинчен. Вӑтам шкула вӗренсе пӗтертӗм те техникума вӗренме кӗтӗм. Техникума пӗтернӗ хыҫҫӑн вара Ҫӗнӗ Шупашкарти сиплев ҫуртӗнче 30 ҫул ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухрӑм. 50 ҫул хушшинче эпӗ юратнӑ хӗрӗм, мӑшӑрӑм, кинӗм, хуняма, анне пулса тӑтӑм. Халӗ вара чи юратнӑ кукамай. Юратнӑ мӑшӑрӑма эпӗ хам ҫуралнӑ ялтах тӗл пултӑм. Евгений Азаровичпа иксӗмӗр ҫемье ҫавӑрса, атте-аннерен уйрӑлс тухса кил-ҫурт ҫӗклерӗмӗр, ывӑлпа хӗр пӑхса ӳстертӗмӗр. Чи телейлӗ хӗрарӑм теттӗмччӗ хам ҫинчен. Анчах та мӑшӑрӑм вӑхӑтсӑр манран уйрӑлса кайрӗ. Эпӗ пуҫа усса лармарӑм, пӗтӗм вӑя пухса малаллах талпӑнтӑм. Кил карти тулли выльӑх-чӗрлӗх тытатӑп, пахча ҫимӗҫ ӳстеретӗп. Тӗрлӗ-тӗрлӗ чечексем ӳстерсе чуна ҫӗклентеретӗп. Юрӑ-ташша юратнӑран вара ялти культура ҫумӗнчи Тӳнер фольклор ушкӑнне ҫӳретӗп. Юрӑпа, ташӑпа ҫынсене савӑнтаратӑп. Тӗрлӗ конкурссене те хутшӑнатӑп. Ачасемпе, мӑнуксемпе савӑнса пурӑнатӑп. Вӗсене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшатӑп. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Лариса. Малалла вара пирӗн тата тепӗр хутшӑнакан васкать сцена ҫине Лариса Казначеева, Елчӗк районӗ. Эпӗ Лариса Ивановна Казначеева. Телейлӗ чӑваш хӗрарӑмӗ, телейлӗ эпӗ хам чӑваш пулнишӗн, телейлӗ эпӗ чӗвӗлти чӑвашла пуринпе те калаҫайнишӗн, аннепе, мӑшӑрпа, ачасемпе. Икӗ хӗре ҫӗршыва юрӑхлӑ ӳстерейнишӗн. Аслӑ хӗр Надежда икӗ аслӑ пӗлӳллӗ, ВТБ банкра уйрӑм пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлет. Кӗҫӗн хӗр Лиза Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренет. Хӑйӗн пурнӑҫне культурӑпа ҫыхӑнтарасшӑн. Хамӑн ӗҫе эпӗ чунтан парӑннӑ ҫын. 30 ҫул ялти культура ҫурчӗпе библиотека ертӳҫи пулса ӗҫлетӗп. Хусанти культурӑпа искусство академине пӗтернӗ. Ӗҫе питӗ юрататӑп эпӗ. Икӗ хут районта чи лайӑх клуб ӗҫченӗ, кӑҫал чи лайӑх библиотекарь ята тивӗҫнӗ эпӗ. Мӑшӑр Виталий Васильевич пӗтӗм ӗҫре мана пулӑшать. Эпир ҫемьепе республикӑри тӗрлӗ конкурссенче яланах ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑратпӑр. Ҫулталӑк ҫемйи, Чӑваш Ен манӑн чӗрере, Чӑваш Ен манӑн юратӑвӑм, эпӗ хӗрарӑм. Кӑҫал Абхази ҫӗршывӗнче тӗрлӗ халӑхсен хушшинче иртнӗ Алтын Майдан конкурсра иккӗмӗш степеньлӗ лауреат пулса тӑтӑм. Халӑх культурине ялта сыхласа хӑварас тесе питӗ тимлетӗп эпӗ. 20 ҫул Сударушки мехел ушкӑна ҫӳретӗп. Тӗрлӗ кружоксем ертсе пыратӑп. Районти халӑх театрӗнче те вылятӑп. Манӑн пултарулӑха тӗрлӗ конкурссенче пысӑк хак панӑ. Ялти обществӑллӑ ӗҫе те хастар хутшӑнатӑп эпӗ. 15 ҫул вырӑнти хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи, 25 ҫул ялти суйлав участокӗн пуҫлӑхӗ. Ял пурнӑҫӗнчен пӑрӑнман нихҫан та ял шӑпине яланах кӑсӑкланнӑ эпӗ. Савӑнатӑп эпӗ яла юрӑхлӑ пулнишӗн. Ӗлӗкрен каланӑ, лайӑх хӗре ялтан кӑлармасть. Эпӗ те ял каччипех ҫемье ҫавӑрса ҫуралнӑранпах 53 ҫул Елчӗк районӗнчи Вӑрӑмхӑва ялӗнче пурӑнатӑп. Килӗшет мана ҫуралнӑ вырӑн, мухтанатӑп эпӗ чӑваш ҫӗрӗпе. Тавтапуҫ пирӗн конкурсанткӑсене. Жюри паян ҫӑмӑлах килмест пек курӑнчӗ. Пурте пултаруллӑ, пурте хастар. Конкурсанткӑсене эпир иккӗмӗш тупӑшӑва хатӗрленме вӑхӑт паратпӑр. Халӗ вара паянхи конкурса ирттерме пулӑшакансене ятран каламашкӑн ирӗк парсамӑр. Пирӗн паянхи конкурсӑн спонсорӗсем Валерий Леонидович Клементьев, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, Николай Федорович Угаслов, Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗ, Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ, Тус стройфирма директорӗ. Павел Николаевич Вязов, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, стройматериалсен комбиначӗ пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ. Николай Николаевич Владимиров, Раҫҫей Федерацийӗн сенаторӗ, Единая Россия партин регион уйрӑмӗн секретарӗн пӗрремӗш ҫумӗ. Юрий Александрович Зорин, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, Дентамед пӗрлешӗвӗн тӗп врачӗ. Любовь Степановна Васюкова, алӗҫ ӑстисен гильдийӗн пайташӗ. Инесса Геннадьевна Алексеева, предприниматель, Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ. Антонина Васильевна Андреева, Шупашкар хулинчи Ҫеҫпӗл Мишши музейӗн ертӳҫи, Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ. Тавах сире, маттур чӑваш хӗрарӑмӗсене, хӑйсен пултарулӑхӗпе ҫак сцена ҫинче паллаштарма май тупса хӗрарӑмсене хавхалантарнӑшӑн. Атьӑр вӗсене тепӗр хут алӑ ҫупса саламлатпӑр, тав сӑмахӗ калатпӑр. Халӗ вара сирӗн умӑрта Роза Степанова. Арӑма тӑрса юлмарӑм, Сан ятна ӗҫпе упрарӑм, Сана савса чунтан юрларӑм, Тӑван хуламӑр Шупашкарӑм, Сана савса чунтан юрларӑм, Тӑван хуламӑр Сана савса чунтан юрларӑм, тӑван хуламӑр Шупашкарӑм, тавтапуҫ сире. Сирӗн умӑрта Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Роза Степанова пулчӗ. Пыл пек пылак чӗлхе туп, ҫын кӑмӑлӗ савӑнтӑр. Ҫу пек ҫемҫе чӗлхе туп, ҫын кӑмӑлӗ ҫаврӑнтӑр. Тимӗр пекех ҫирӗп пул, ҫын сӑмахӗ ан виттӗр. Хурҫӑ пекех ҫивӗч пул, ҫын сӑмахӗ ан ҫиттӗр. Ҫапла пил панӑ чӑваш хӗрарӑмӗ ҫут тӗнчене килнӗ пепкине. Пурнӑҫа та вӑл авалтан упранса юлнӑ ҫичӗ пил ҫинче йӗркелесе пынӑ. Ҫемьере йӑхран йӑха куҫса пыракан йӑла-йӗркесене ачисене вӗрентнӗ. Пиллӗ ҫын телей курать, тенӗ чӑвашсем. Ҫавӑнпа пирӗн мӑн асаттесем ӗҫченлӗх, туслӑх, тӗрӗслӗх, сывлӑх, ӑс, ыркӑмӑллӑх, чун тасалӑхӗ пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑннине пил сӑмахӗсем урлӑ пӗлтерсе пынӑ. Пирӗн хӗрарӑмсем те кашниех ҫемье вучахне упраса пурӑнать. Чӑвашсен ырӑ йӑли-йӗркине манмасть, вӗсене ачисене вӗрентсе пырать. Сцена ҫине пирӗн иккӗмӗш номерлӗ хутшӑнакан Надежда Евдокимова васкать. Кӗтсе илер. Ҫичӗ. Чӑваш халӑх пурнӑҫӗнче, ҫемйинче пил ҫиччӗ сӑмахсем пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пиллӗ ҫын пиллӗхлӗ тенӗ ӗлӗкхи ватӑсем. Тата ҫапла калани те пур. Ҫын ҫичӗ пиллӗ пулсан, вӑл ҫичӗ ют пулсан та тӑван. Чӑваш культуринче ҫичӗ пил тени пур. Ҫын ҫак ҫичӗ пилпе килӗшӳллӗ пурӑнать пулсан, Ӑна чӑн-чӑн ҫын тесе шутланӑ. Ҫын, ҫемье телейӗ те ҫичӗ сӑлтавран килнине палӑртнӑ. Вӗсем ҫаксем: ӗҫченлӗх, туслӑх, тӗрӗслӗх, сывлӑх, ӑс, ыркӑмӑллӑх, чун тасалӑхӗ. Енчен те ҫак ҫичӗ пиле пӑхӑнса пурӑнсан пурнӑҫ ҫулӗ тикӗссӗн шӑвӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе палӑртнӑ тӗллевсем патне ҫитме ҫӑмӑлтарах пулӗ те. Ӗҫченлӗх. Ӗҫ ҫынна мухтава кӑларать, ӑна хисеппе палӑртать. Ӗҫчен ҫынна ял сапать тенине шута илсе ӗҫе пурнӑҫра тӗп вырӑна хурать. Кӑмӑлпа ӗҫлени пӗчӗк ӗҫ те палӑрса тӑтӑр. Ӗҫ вӑл пурнӑҫ тыткӑчи. Ӗҫченлӗх унӑн тӗп палли. Апла пулсан, ачамӑрсем, ӗҫчен пулар, мул хисепе ӳстерер. Сывлӑх. Имен пуян тӑванӑн, сывлӑх пуян. Сывлӑх ҫул памасӑр ӑҫта каян? Сывлӑх пулсан ӗҫлес, савнас килет. Сывлӑх ҫук пулсан алӑ та ӗҫ патне пымасть, пуҫ та усӑнать. Апла пулсан сывлӑха упра, ӑна ҫирӗплентерер, тӗреклентерер. Туслӑх. Туслӑхра вӑй, тенӗ ваттисем. Туслӑхпа тӑва та ҫавӑрса хума пулать. Туслӑхра ӗҫленӗ ӗҫ хӑвӑртрах та килӗшӳллӗрех пулать. Туслӑха ачамсем ҫул парар, пӗчченлӗхрен пӑрӑнар. Тӗрӗслӗх. Ҫӗр ҫинче мӗн вӑйлӑ? Паллах, тӗрӗслӗх. Вӑл сӑнчӑртан та хӑтарать, хӗртнӗ тимӗре те касса татать, вилӗмрен те хӑтарать. Суя пурнӑҫпа мар, тӗрӗслӗхпе пурӑнар. Тӗрӗслӗхе ҫул парар, йывӑрлӑхран, инкекрен хӑтӑлар. Ӑс. Пурнӑҫа ӑспа пурӑнса ирттермелле тенине тӗпе хурса ялан ҫапла пурӑнар. Ырӑпа усала уйрӑма вӗренер, ӑса кура хаклаҫҫӗ. Ҫыннӑн малалла аталанма тӑрӑшмалла. Пурнӑҫра тӗрӗс вырӑн тупмалла. Апла пулсан вӗренер, хӑнӑхар, вулар, паллашар. Ырӑ кӑмӑл. Ача чӳкӗ ирттернӗ чухне пепкене ҫапла каланӑ: Чӗлхи ҫемҫе, кӑмӑлӗ ырӑ пултӑр. Аслине пичче, кӗҫӗннине шӑллӑм тесе чӗнтӗр. Ватта, ашшӗ-амӑшне хисеплетӗр. Ырӑ кӑмӑл пӗрлештертӗр, пурнӑҫа вӗренттӗр. Ҫутҫанталӑка упрама хӑнӑхар, килӗшӳллӗ пурӑнар. Чун тасалӑхӗ. Ҫыннӑн яланах хӑйне тытма пӗлмелле. Усал йӑласене хӑнӑхмалла мар. Аскӑнланса пурӑнсан канлӗх пулмӗ нихӑҫан, тенӗ ӗлӗкхи ватӑсем. Чӑваш хӗрарӑмӗсемпе хӗрӗсен чыслӑхӗ, тасалӑхӗ тӗслӗх вырӑнне. Апла пулсан, ачамсем, пӗрне-пӗри улталар мар, мӑшӑра сума сӑвар, хисеплер. Унсӑрӑн ҫемье арканать, килӗшӳ те ҫухалать. Ҫичӗ пилӗн хӑватне ай пӗлсе пурнасчӗ, ҫичӗ пилӗн йӗркине ҫемьере упрасчӗ. Туслӑ пуҫтӑр алӑка, уттӑр тӗрӗслӗх ҫулпа, сывлӑх пуҫтӑр вӑй-хала, ырӑ кӑмӑллӑх чунра. Ӑспа кирлӗ пурӑнма, ӗҫӗ пултӑр чи малта. Чун тасалӑхне вара, ай, пӗлесчӗ упрама. Тавтапуҫ чӑвашсен пуян ӑс-хакӑлне паян сцена ҫине кӑларнӑшӑн. Халӗ вара малалла шӑмӑршӑсене итлесе пӑхар. Анжела Егорова мӗн каласа парать-ха вӑл пире, мӗнле йӑла-йӗркесем пирки пӗлтерет? Ҫӑкӑртан хакли ҫук нимӗн те. Ачасенчен те хакли ҫук. Ачасем упрӑр хӑвӑра. Ҫӑкӑра пӗлӗр, мӗнле упрамаллине, мӗнле тумаллине ҫӑкӑра. Ах, ҫӑкӑр. Анне ҫӑкӑр пӗҫерет, ҫӑкӑрӗ тутлӑ пулать. Аннерен асли ҫук ҫӑкӑртан, аннерен хакли ҫук ҫӑкӑртан асли ҫук. Ӗлӗкренех ку сӑмахсене каланӑ. Ҫӑкӑрӑн хакӗ тӑварлӑ теҫҫӗ, ҫӑкӑрӗ тутлӑ теҫҫӗ. Анне пилӗ мана ҫакӑн пекех тахҫанах каласа парса хӑварнӑ. Ваттисем, ваттисем пире ҫамрӑксене яланах ҫӑкӑра упрама, хаклама вӗрентнӗ. Ҫӑкӑрӑн тӗрлӗ майлӑ пурнӑҫӗ пур. Ҫамрӑк ҫемьесем, ачасем уйрӑлса тухса кайнӑ чухне анне ҫӑкӑр пӗҫерсе ҫурмалла пайлаҫ, ҫӑкӑра ҫурине ывӑла ҫемйипе парса кӑларса ҫурине тӗпе киле хӑвараҫҫӗ. Икӗ ҫемье пӗр ҫӑкӑра пӗрле ҫимелле тесе. Тепӗр майӗ ачана салтака ӑсатнӑ чухне ҫӑкӑр чӗллине киле хӑвараҫҫӗ. Ҫӑкӑра ачана хул хушшине хӗстерсе парса яраҫҫӗ. Салтак ачи тутӑ пултӑр, выҫан ҫӳретӗр теҫҫӗ. Тепри вара юлашки ҫула ӑсатнӑ чухне ҫӑкӑра чӗллине ҫӗр пуҫлама парса ҫын валли. Ҫӑкӑрне ҫемье тутӑ пултӑр тесе калаҫҫӗ. Ҫакна мана анне ача чухнех вӗрентнӗ. Ачасем, мӑнуксем, сире те ҫак пиле сире те калатӑп. Ҫак ҫӑкӑрӑн хакӗ хаклӑ пултӑр. Упрӑр, перекетлӗр. Ҫакӑнпа вӗҫлетпӗр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ питӗ кӑсӑклӑ. Халӗ вара сцена ҫине Муркаш районӗнчен килнӗ Лариса Аксендарова хӑйӗн пулӑшу ушкӑнӗпе тухать. Эп хам пичи салтака кайнине астатӑп. Чӑнах. Ун чухне вӑл ҫамрӑкчӗ, 22 ҫулхи каччӑччӗ. Мӗнле хитре каччӑччӗ вӑл. Вара ҫав чухне хӗрсем парнесем парса тултарчӗҫ. Чӑнтӑрланӑ ал шӑллисем, сӑмса тотрисем тем чухлӗ. Но хитреччӗ вара. Тата салтак тотри туса парнӑччӗ. Тӑватӑ мун доттӑрта, поршень доттӑрта веҫӗсене чӑнтӑрласа хитре сӑмса тотрисемпе туса лартнӑ, но хитре ҫа тоттӑра вара вӑл вӗҫтерсе тухса кайрӗ салтака. Вот ҫапла пулса. Вот. Салтак ачисем килеҫҫӗ! Салтак ачисем килеҫҫӗ! Атте Оле, ай количен, ай коласен, охрана оха, ай ҫӳресен. Салтак ойки, кайна Эпир ҫитрӗмӗр янтрӑк ҫаврӑнса. Эпир килтӗмӗр, апи. Иртӗр, иртӗр, сӗтел хушшине иртӗр. Ача ларар, вӑхӑчӗ нумаях мар. Мӗн пурне пӗтӗмпех ҫиер. Ача кил Ваҫҫа ҫавтӑрах, ман чумарах. Кулӑн, ҫулӗ вӑрӑм пулӗ. Килте апата тӑраничченех ҫисе кай. Айта ҫир, ҫулӗ вӑрӑм. Куҫу кӗрсен. Ҫимӗҫлер ҫулма пуҫман ваттисем. Пуҫласа кас-ха улӑм. Ку ҫӑкӑрсемсене тор кӗтессине хурап. Ҫичӗ ҫул упранакан шӑрттанне амбара кайса ҫакса ярап. Эй, ачам, аҫу-апу ҫӑкӑрӗнчен уйрӑлса паянтан патшалӑх ҫӑкӑрне ҫиме куҫан. Аҫу-апу тумтирне хывса патшалӑх тумтирне тӑхӑнан. Аҫу ҫӑпатине хывса патшалӑх сӑран аттине ҫитме пуҫла. Паянтан эсӗ патшалӑх улӗ шутланан. Мӗн хушнине ту, хирӗҫ ан пул. Ял-йышна, тӑван пӗлӗше, юлташсене асран ан кӑлар. Патшалӑхран ырлӑх пултӑр, самани лӑпкӑ тӑтӑр. Торӑран сиплӗх пултӑр. Манӑн пиллӗм ҫапла пултӑр. Аҫу-апу тӑприне таптама килмелле пултӑр. Эпӗ те калам, ывӑлӑм, аҫу ырлӑхӗпе ята кӗтет. Апу ырлӑхӗпе ӗҫле пултӑн. Апу вӑрҫнӑ пулсан каҫар, ывӑлӑм. Аҫу ҫӑпата пушӑчӗпе юнанӑ пулсан каҫар. Аҫу апуна усалпа ан асӑн. Аҫу-апу сана ырӑ тӑвас тесе ыйхӑсӑр каҫсем ирттернӗ, ҫӑтаҫ ҫӑкӑра сана хыптарнӑ. Торӑ сыхлатӑр сана, ывӑлӑм, аякка килмелле пултӑр. Манта ваттин калас, паянтан сана хамӑртан уйӑратпӑр. Торӑ панӑ шӑпаран тарса хӑтӑлас ҫук. Торӑ панӑ шӑпаран пытанса юлас ҫук. Ҫӳлти Торӑ ырлӑх парать, ҫӗр ҫинчи ҫӗр сыхлать. Котомка тени тулли пултӑр. Котомка тени ҫирӗп пултӑр. Хырӑм выҫҫи юр пултӑр. Ларас вырӑн типӗ пултӑр. Каяс ҫулу ул пултӑр. Утас вырӑн ҫапла пултӑр. Тӑшман голли ан пул. Ну, ҫирӗмӗр, ӗҫлемӗр, ҫулӗ вӑрӑм тапра мар пуль. Эх, тепӗр тесе купӑсҫӑ тухса-ха хушта. Эх, юлар. Эх! ҫине хӑпариччен пӗр ырӑ ӗҫ туса ирттерер-ха. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама сцена ҫине Николай Федорович Угаслова хӑпарма ыйтатӑп. Вӗсенчен пӗрне паян эпир ҫак сцена ҫинче курма питӗ хавас пулатпӑр тесе шутлатӑп. Лидия Григорьевна Григорьевӑна Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул асӑну медалӗпе наградӑлани ҫинчен удостоверени пур ҫакӑнта тата, паллах, медалӗ. Лидия Григорьевна Григорьева сира сцена ҫине чӗнетпӗр тархасшӑн. Пирӗн пата инҫетрен Эстонирен килнӗ хӑнана, паллах, эпир сӑмах памасӑр тӑраймастпӑр тархасшӑн. Тавтапуҫ, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, хаклӑ тусӑмӑрсем, мана пӗлекенни кунта пур пулсан пурне те ҫак уяв ячӗпе сире питӗ пысӑк, чӑнах та сирӗн умӑрта ман душа пуҫ таяс килет. Сире Нарва хулинчен, Эстони ҫӗршывӗнчен, чӑвашсем унта пирӗн ушкӑнра 20 ҫын, эпир Нарспи ятлӑ, питӗ пысӑк салам яратпӑр. Эпир политикӑна культурӑпа ҫыхӑнтармастпӑр. Апла пулин те ҫапла вӑхӑт тупса килме чунтан-чӗреренех питӗ килес килнипе килтӗм те ҫитрӗм ҫакӑнта Чӑваш ҫӗршывне. Паян эпӗ шутланӑ пек эп туйра та пултӑм, ларма хӗр патӗнче те ларса тухрӑм, салтакне ӑсатнисене те куртӑм. Питӗ кӑмӑллӑ, чӑнах та пуҫ таяс килет чунтан-чӗререн. Сире пурне те телей, ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшлӗх пултӑр, пӗтӗм тӗнчере мирлӗ пурнӑҫ пултӑр тесе калас килет ҫак йывӑр халӑх вӑхӑтӗнче самантра. Пурне те сывлӑх. Салам Эстонинчи чӑвашсенчен. Чӑвашла нацин граници ҫук теҫҫӗ чӑнах та ҫавӑн пек. Эпир чӑвашсем ҫӗр чӑмӑрӗсенче ӑҫта кӑна ҫук. Америкӑра та пур, Францинче те пур, Эстонинче пур, Казахстанта пур, Белоруссинче пур, Арменинче, наверное, вырӑн ҫук пуль чӑваш ҫукки. Эпӗ мухтанатӑп хам чӑваш пулнипе. Питӗ мухтанатӑп. Эпир пурте мухтанатпӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫавӑн пек малалла та пӗрле пулса ырӑ тумалла пултӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей тата нумай кун-ҫул сунатпӑр эпир пурте. Ку медаль вӑл маншӑн анчах мар вӑл, эп пӗччен кӑна ӗҫлесе илмен. Манӑн ушкӑн пур. Пирӗн фестиваль, фольклорный ушкӑн Нарспи ятлӑ. Килес ҫул пирӗн 20 ҫул тултарать. Эпир вӗсемпе пӗрле ӗҫлесе илнӗ медаль. Эп пӗччен ӗҫлесе илмен ӑна, ушкӑнпа пӗрле. Тавтапуҫ сире. Хӑвӑр вырӑнсене йышӑнма ыйтатпӑр. Халь вара сцена ҫине малалла пирӗн хутшӑнакансем тухаҫҫӗ. Алина Сергеева, вӑл тата мӗнпе тӗлӗнтерет-ши? Мӗн авалтан чӑваш халӑхӗ пӗр йышпа пулса нимелле пӗрле ӗҫе тытӑннӑ. Пӗрле вӑрман кӑкланӑ, кил-ҫурт ҫавӑрнӑ, тырӑ-пулӑ акнӑ, апат-ҫимӗҫне те пӗрле пуҫтарнӑ. Пӗрлех хуйха-суйха та пайланӑ. Акӑ ӑҫтан ӗнтӗ пуҫланса амаланнӑ вӑл ниме йӑла-йӗрки. Нимене, нимене, тӑванӑмӑрсем, нимене, ял-йыш та пускил, нимене, ял-йыш та пускил нимене. Эсилететне Гавриле, ҫынсем каяҫ нимене. Эй, кума кулине, каяр-ха кума нимене. Ут каласа тухрӑмӑр, утӑ ҫулма тухрӑмӑр, авкаланса тухрӑмӑр, авӑн ҫапма килтӗмӗр. Ҫапас-ха, атьӑр, кӗлте чикки тӑкӑнать, ҫын ҫынни йывӑранать теҫҫӗ. Тӑхтӑр-ха, тӑхтӑр, тӑванӑмӑрсем. Ӗлӗкренех каланӑ, кивӗ тырра ҫӗнӗ кӗлтепе пуҫлама хушнӑ. Юрӑ юрламасӑр пирӗн ӗҫ каймасть. Айтӑр-ха, юрӑ юрла. Юрлӑр, юрлӑр. Авӑнмасӑр, вӑй хумасӑр тырӑ касмар. Сара тулӑ сар пӗрчине сая ярас мар. Сара тулӑн сар пӗрчине сая ярас мар. Тӗрӗслесе пӑхам-ха, тырӑ пӗрчи хӑварман-и? Эй, питӗ лайӑх ҫапатӑр. Авӑнмасӑр, вӑй хумасӑр ӗҫне вӗҫлес мар. Хамӑр килет пӳлмисене пушӑ лартас мар. Хамӑр килет пӳлмисене пушӑ лартас мар. Ой, мӗнле лайӑх пулчӗ! Лайӑх ӗҫлерӗмӗр! Пирӗн хуҫа пит савӑк пуль ӗнтӗ. Салам, тӑванӑмӑрсем! Сывлӑх сунатӑп! Мухтав Турра, ҫанталӑкӗ лайӑх пулчӗ, кунӗпе тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Ҫак ӗҫе пӗтернӗ хыҫҫӑн кӑмӑклӑ сӑрине те ӗҫсе пӑхас килет. Ай, чӑмӑр-чӑмӑр тӑваттӑр-и? Ват шӑмшака хумса та ташлама та пикенӗ. Сире тутанса пӑхтарам-ха. Ҫак сӑрана ӗҫсемӗр, ман кӑмӑла уҫсамӑр. Михаля ӗҫле пӑх-ха. Ах, чапӑс, сӑри. Марине те ӗҫтер. Ой, питӗ тутлӑ кӑпӑклӑ. Ҫавран курка, ҫавран курка, ҫавран курка тавралла. Хӑмли ӳсет пахчара та, сӑри ӳсет капкара. Хӑмли ӳсет пахчара та, сӑри ӳсет капкара. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ял-йышӑмӑрсем, ҫӗнӗ тырӑран авӑртса ҫӗнӗ ҫӑкӑр пӗҫертӗм. Сире тутанса пӑхма сӗнетӗп. Сар хӗвелпе пиҫнӗ пек. Кил хуҫи, пуҫласа пар-ха тархасшӑн Михаля. Пуҫлас, пуҫлас, ҫӗнӗ ҫӑкӑра ҫисе пӑхар. Тата ӗҫлекенсене те кучченеҫ ҫитер-ха. Кучченеҫ ҫитерем-ха ӗҫлекенсене те. Тутанса пӑхӑр, ҫӑкӑртан аслӑ ан пул. Ҫиме те ҫиттер, сутма та ҫиттер, выльӑххи-чӗрлӗххине те ҫиттер, ачи-пӑчисене те ҫиттер. Ҫапла пултӑр. Эй, Турӑ ҫырлах, килекен ҫынна кӗтсе илмелле пултӑр, шӑна шӑнса килнӗ ҫынна ӑшӑтса ямалла пултӑр. Выҫӑ пулсассӑн ҫитерсе ярас, виҫӗ ҫӑкӑр пӗҫерсен пӗр ҫӑкӑрне тытарма патӑр. Ҫапла. Ҫемҫе те тутлӑ ҫӑкӑр яланах сӗтел ҫинче пултӑр. Эпир сире яланах пулӑшма хатӗр. Ӗҫре ӗҫлеме те, кукӑль пӗҫерсен ҫиме те. Ӗлӗкех арҫынсам ҫӗлӗк хывмасӑр алла ҫӑкӑр тытман, ҫӑкӑртан асли ҫук. Тӗрӗс. Эй, ҫӳлте атте турӑмӑр. Ҫӳлте атте турӑмӑр. Икӗ тесли ывӑл-хӗрне тасалӑх пар. Виҫӗ тесли выльӑх-чӗрлӗхе ӗрчеме пар. Килӗм-ҫуртӑм вут-кӑвартан сыхланса тӑтӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Кӗрекери тӑвансем, сире мӑн ҫӑкӑр ҫитрӗ? Ҫитрӗ! Тӑвансем, сире ҫӑкӑр ҫитрӗ? Ҫитрӗ! Пускилсем, ял-йышсем яланах ҫапла пӗрлешсе ӗҫлер, савӑнса пурӑнар. Ҫапла пултӑрччӗ. Ну, тӑвансем, ҫӗнӗ тырӑран ҫӑкӑр пӗҫерсе ҫирӗмӗр. Кӑпӑклӑ сӑрине ӗҫрӗмӗр. Халӗ ӗлӗкхи йӑлапа ҫӗнӗ ҫӑкӑра выльӑхсене памалла. Ҫапла, хӗресех калам, Михаля. Ҫӑкӑр чӗллине, ку ҫӑкӑр чӗллине ӗнипа пӑрушне пар. Паратӑп. Ку ҫӑкӑр чӗллине сурӑхпа путякне пар. Паратӑп. Ку ҫӑкӑр чӗллине лашипе тихине пар. Паратӑп. Ку ҫӑкӑр чӗллине вара кайӑк-кӗшӗке пар. Паратӑп. Вӗсем те ҫиччӗр, пирӗн пурлӑха упраса тӑччӑр. Тавах сире, ырӑ хуҫасем! Эпир сире килсе пулӑшрӑмӑр, эсир пире кӑмӑлтан хӑналарӑр. Ҫемҫе ҫӑкӑрпа кӑпӑклӑ сӑра пулнине малашне пӗлӗпӗр ӗнтӗ. Кам панчине пӗлӗпӗр. Ну, киле кайма та вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Ташламасӑр, юрламасӑр киле каяс ҫук. Ташлӑр, ташлӑр. Ташлӑр, ташлӑр. Ну, тӑвансем, ыраннех пирӗн пата пымалла. Шӳрпе пӗҫерсе хатӗрленӗ. Пурте пултӑр. Ял-йышӗ, алӑр урусем таса пулччӑр пире, пире пулӑшса тӑнӑшӑн. Пире пулӑшакансене Тур сыхласа усратӑр. Сире Турӑ пулӑштӑр. Тавтапуҫ ҫӗмӗрлесене. Халӗ вара сцена ҫине ҫӗрпӳсене кӗтетпӗр. Ҫитрӗм вӑйӑ хӗрне, куртӑм савнине. Савниҫӗм тӑраҫҫӗ купӑсне йӑтса. Савниҫӗм тӑраҫҫӗ купӑсне йӑтса. Савниҫӗм тӑраҫҫӗ купӑсне Савниҫӗм калаҫать сарнайӑк пекех. Савниҫӗм калаҫать сарнайӑк пекех. Савнӑ тулантӑм, тухрӑм урама. Ҫак ҫамрӑк ачана ӑҫта искаться? Ачи пӗчӗккӗ кӑна-ҫке. Пӗртен-пӗр ывӑла хамӑра валли ӳстертӗмӗр те. Ах, Турӑ, ватлӑхра хамӑра пӑхаканни пулать пуль терӗмӗр. Мӗнле вара ачасем тӑвансем? Сантӑр! Ванюшка Япон вӑрҫинче пулнӑскер аманса таврӑнчӗ те аран-аран майлаштаркаласа пӑхатпӑр. Мӗнле пурнӑҫ пул кайса. Эй, ҫӳлти Турӑ, Ванюшкӑна кам пӑхать? Эй, ҫӳлти Турӑ, илтетӗн пулсан, сисетӗн пулсан, ман ывӑла тӗрӗс-тӗкел килме май тупса пар. Пире ватлӑх пӑхать-ха, Ванюшкӑна илӗртмелле пӑхатпӑр. Амӑшӗ, амӑшӗ, амӑшӗ. Пирӗн ача каймасассӑн тепри ӗмӗрӗн мӗн пулать? Тӑшман, тӑшман пирӗн ҫӗршыва ҫапса хуҫать, а пирӗн хамӑрӑн вӗсене ҫапса хуҫмалла. Йӗркеллӗ кайса килӳ, паттӑр пул. Питех кирлӗ пулмасан та малла Ну, темле йывӑр пулсан та пирӗн уйрӑлмалла, пирӗн каймалла. Айтӑр-ха, чӑвашсен ялӗпе ташласа уйла. Ну, пирӗн каймалла. Качча кайма та вӑхӑт ҫитрӗ. Юлташсем килсе ҫитрӗҫ. Ай, Ленок, ытла та питӗ хитре ҫӳрет. Пуҫӗкесен, Ленук, сана курпуҫҫи парнелес тетӗп. Эпӗ вара сана ал тупси парнелет. Савӑнӑҫ куҫҫульне шӑлмалла пултӑр сан. Утатӑр-и, чупатӑр-и, пире хапӑл тӑватӑр-и? Пире хапӑл тусан пӗр утӑм малалла, хапӑл тумасан ик утӑм каялла. Хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Асӑнни ҫичӗ кун, тухни виҫӗ кун. Асӑннӑ кун тухаймарӑмӑр, тухнӑ кун ҫитеймерӗмӗр. Айӑп ан тӑвӑр, тӑхлачӑ. Пинтен айӑп ҫук. Апла пулсан ирӗк парсамӑр пире юрлама, ташлама, савӑнма. Юрлар, ташлар, савӑнар, пирӗнтен ирӗк. Эй, туй халӑхӗ! Пире хӑта тӑхлачӗ, ирӗк пачӗ. Халь ӗнтӗ юрлар, ташлар, савӑнар. Туя малалла тӑсар. Арча парса ямастпӑр. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, арча парса ямастпӑр. Акӑ сире укҫа. Ачамсем, ҫут ҫанталӑкра кайӑксем те мӑшӑрланаҫҫӗ. Ӳссе ҫитрӗр, мӑшӑрлӑ пултӑр. Сирӗн пурнӑҫ вӑрман пек пуян пултӑр, уй пек тулли пултӑр. Аҫу-аму пилне малалла тытса пырӑр. Хӑна килсен сӗтел хушшине лартмасӑр ан ярӑр. Манӑн тӑван, санӑн тӑван тесе ан уйӑрӑр. Урамри халапа киле ӗҫе кӗрӗр, килтине урама илсе ан тухӑр. Пӗр-пӗрне килӗштерсе, юратса пурӑнӑр. Ача-пӑчаллӑ пулӑр. Пил сире! Тӑруш сире, Сӗнтӗрвӑррисем. Халӗ вара Елчӗк районӗнче чӑвашсен хӑш йӑли-йӗркине сума сӑваҫҫӗ-ши, упраҫҫӗ-ши, ҫавна пӗлер. Лариса Казначеева тархасшӑн кӗтсе илетпӗр. Йӑхран йӑха, ӑруран ӑрӑва куҫарса пымалла. Пиртен, чӑваш хӗрарӑмӗсенчен, ҫак йӑласе упраса хӑварасси питӗ нумай килет. Амӑшӗнчен хӗрӗ патне. Хам пӗлнине ачасене вӗрентес. Паян эпир сирӗн умма туйри пӗр пая, туй илемӗ вӑл, Чӑвашри хӗр йӗррине кӑларатпӑр. Ах, Наҫтук, мӗнле телейлӗ вӗт-ха эсӗ. Ай, Ленук, темле пулать ӗнтӗ. Ара, Кира чипер каччӑ вӗт. Ашшӗ-амӑшӗсем те лайӑхах теҫҫӗ, ҫам пек теҫҫӗ тата. Улми ҫырлинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ ваттисем. Кӗҫех лайӑх пулӗ. Чим-ха, Наҫтук. Сана Гера килӗшет-и вара? О, Ленук! Ленук! Чуп туса та курнӑ пуль? Ах, Каласа парать пуль сана. Эх, Наҫтук, качча каян. Мӗнле телейлӗ-ха эсӗ. Часах хреснанне те килет ӗнтӗ акӑ. Эх, Наҫтук, хреснаннӳ те ҫитрӗ. Хреснанне, Эх, Наҫтук, тин кӑна эсӗ пӗчӗк ачаччӗ. Чупкаласа ҫӳреттӗн те мана кӗпе аркинчен тытаттӑн. Ах, паян сана вӗт пӑхса савӑнмалла. Епле ҫитӗннӗ эсӗ, ҫырла пек вӗт, ҫырла пек. Айта лар-ха эс. Ах, Наҫтук, йӑла-йӗркепе хӗр-упраҫ ӳссе ҫитӗнсен качча каймалла, ҫемьеллӗ пулмалла. Кайӑксем, вӗҫен кайӑксем те мӑшӑрлӑ пулса чӗпӗ кӑлараҫҫӗ. Санӑн ху суйланӑ упӑшку ӑнтӑр кӑна ӗнтӗ. Лайӑх пултӑр, юраттӑр сана, хисеплетӗр Наҫтук. Тавтапуҫ сана, хыснине. Ах, Наҫтук, ман сана мӗн калас ӗнтӗ? Ман сана валли парне пур. Сахал пулсан та ҫакӑнта хурам-ха. Нумай турӑ патӑр. Мул ҫумне мул пултӑр, сум ҫумне сум пултӑр хӗрӗм. Йӑла-йӗркепе укҫа-тенкӗ хӗрарӑмра пулнӑ тирпейлӗ пул. Телейлӗ пул ӗнтӗ, хӗрӗм, телейлӗ пул. Йӑла-йӗркепе качча каякан хӗр-упраҫ Наҫтук ӗлӗкрен хӗр йӗрри юрланӑ. Айта халӗ, пӗрчик кӑна хам юрласа парам-ха. Айта пуҫла-ха. Тӑстарарах, тӑстарах. Ухӑнарах. Ҫапла малтан аҫу аннӳне мухтаса юрла, тав туса. Унтан ялти сумлӑ ватӑ ҫынсене пухӑнса Ай, Атте-аннесен ырӑ йӑлисене куҫ умне кӑлартӑр эсир паян. Питӗ пысӑк тав сире, пирӗн хастар та маттур, пултаруллӑ хӗрарӑмсем. Эсир чӑвашсем хӑйсем хыҫҫӑн та хӑйсем хыҫҫӑн ырӑ ят хӑварма тӑрӑшнине, ҫавӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ та аслисене сума сӑвакан халӑх пулнине кӑтартса пама пултартӑр. Эсир чӑваш хӗрарӑмӗ чӑнах та пуян ӑс-хакӑллӑ пулнине ҫирӗплетсе патӑр. Сирӗн умӑрта илемлӗ ташӑ Сарпике халӑх ташӑ ансамблӗ. Кӗтсе илер. Ертӳҫи Лукина Алиса Александровна. Халӗ сирӗн умӑрта Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Роза Степанова. Кӗтсе илер. пӑхӑр-ха, чӑвашсен юрӑ нумай-ши? Чӑвашсен юрӑ пит нумай, чӑвашсем юрра пит ӑста. 100 000 юрӑ пур теҫҫӗ чӑвашӑн. Апла пулсан пин-пин те пур пулӗ. Тен, ытларах та-ши? Юханшыв мар юхать шӑнкӑртатса, Ҫук, шӑпчӑк шӑратмасть шеп юррине. Чӑваш пики юрлать хавхаланса, Илет тыткӑнласа чун-чӗрене. Пирӗн хастар хӗрарӑмсем паянхи ӑмӑртӑвӑн пултарулӑх конкурсне пуҫлаҫҫӗ. Чуна пырса тивекен юрӑпа та, илемлӗ ташӑпа та, тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑпа та чуна тыткӑнчӗҫ вӗсем. Сцена ҫине вара эпир пӗрре иккӗмӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Надежда Евдокимова, Йӗпреҫ районӗ. 2022 ҫула Президент хушӑвӗпе Раҫҫейре культурӑпа еткерлӗх ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ. Чӑнах та, пирӗн халӑхӑн еткерлӗхӗ пуян та нумай енлӗ. Пултаруллӑ ҫынсемпе палӑрса тӑрать пирӗн юратнӑ ҫӗрӗм-шывӑм. Сӑмахӑм Шупашкар районӗнчи Апаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Мария Васильевна Симакова пирки пулӗ. Вӑл асамлӑ тӗрӗ вӑрттӑнлӑхне алла илсе пултаруллӑ та чаплӑ маҫтӑр, тӗрӗ ӑсти пулса тӑнӑ. Унӑн ӗҫӗсем тӗрлӗ ҫӗршыври, Мускаври, Шурӑ Шупашкарти, Кукеҫри музейсенче упранаҫҫӗ. Чун суйласа илнӗ ӗҫре 55 ҫул вӑй хунӑ Мария Васильевна. Савӑнӑҫ, киленӳ, сумлӑ ят илсе килнӗ тӗрӗ тӗнчи. Ҫӗршыв аталанӑвӗнче, чӑваш культурипе халӑх пурнӑҫӗнче унӑн тӳпи калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Сар хӗвелӗн ҫут шевлийӗ саламлать тӑван ҫӗре. Шурӑ Атӑл шыв кӗрлевӗ пулӑшать халь пур ӗҫре. Сӑпкара сиксе вӑй илнӗ пархатарлӑ ывӑл-хӗр пур ӗҫре те пиҫӗхтернӗ ылтӑн уйлӑ хура ҫӗр. Тӗрӗсти те, артисчӗ, балерини, сӑвӑҫи, ӗҫчен ҫыннӑн пур тивлечӗ, мухтанмалӑх пур тӳпи. Симаковӑн сумлӑ ячӗ янӑрать-ха тӗнчере, вӑл пуҫарнӑ ырӑ ӗҫӗ пурӑнать халь тӗрӗре. Чӑваш хӗрӗ вӗрентӳҫӗ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче, каярах тӗрре иленнӗ, чунне панӑ ӗҫсенче. Тутарсем, алшӑллисем, тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗпесем, капӑр сӗтел ҫивитти, ӑҫта пур-ши ун пекки? Тӗрлӗ тӗслӗ ҫипсене 77 вӑй парать, ҫавӑнпа та вӗсенче чӑваш чунӗ пурӑнать. Паха тӗрӗ ӗҫченне маттур чӑваш теетпӗр, унӑн сумлӑ ӗҫӗнче чӑваш йӑхне пӗлетпӗр. Ку сӑвва эпӗ Мария Симакова ячӗпе халалласа хам ҫырнӑ. Тавах. Тавтапуҫ сире, Надежда Алексеевна, питӗ кӑмӑллӑ. Халӗ вара сцена ҫине Анжела Егоровӑна чӗнетпӗр. Тархасшӑн, унӑн пултарулӑхӗпе паллашатпӑр. Выляри, кулари, тусланӑҫпа савӑнса, юрлари, ташлари, пӗтӗм вӑйӑма парса, Эй, тусӑм, юлташӑм, кала купӑс капасӑм, кири-кири тӑвансене чӗнер ташӑ пуҫлама. Эй, тусӑм, юлташӑм, кала купӑс капасӑм, кири-кири тӑвансене чӗнер ташӑ пуҫлама. Йӑлтӑрах пушмакӗ йӑлтӑртатса Опа! юрлас килет. Пӗр-пӗринпе хирӗҫ тӑрса ташӑ ташлассӑм килет. Пӗр-пӗринпе йӑл кулса савӑнса юрлас килет. Пӗр-пӗринпе хирӗҫ тӑрса ташӑ ташлассӑм килет. Выляри, кулари, тустанӑҫпа савӑнса, юрлари, ташлари, пӗтӗм вӑйӑма парса. Эй, тусӑм, юлташӑм, кала купӑс хаваслӑн, пӗтӗм хамӑр тӑвансемпе савӑнса ташлас килет. Эй, тусӑм, юлташӑм, кала купӑс хаваслӑн, пӗтӗм хамӑр тӑвансемпе савӑнса ташлас килет. Тор! Халӗ вара сцена ҫине тӑваттӑмӗш номерлӗ конкурсантка васкать. Лариса Аксенгарова, Муркаш районӗ, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Муркашсем, маттурсем! Сӑвӑ. Хӗрарӑм сан умра таятӑп пуҫӑма. Авторӗ Лариса Сергеева. Хӗрарӑм, сан умра таятӑп пуҫӑма. Эс килнӗ ҫӗр ҫине ҫак пурнӑҫа тӑсма. Черченкӗ ҫеҫ чӗрӳ, ҫӗнсе пур чӑрмава, мӗн ӗмӗр вӗҫӗччен упрать юратӑва. Хӗрарӑм, эс ачаш, ӑшпиллӗ ыр анне, мӗнпур чун хавалне паран ачусене. Ҫунатӑн ир те каҫ вӗсемшӗн тӑрӑшса. Ҫӗршывшӑн ӳсчӗр тетӗн, кирлӗ ҫын пулса. Хӗрарӑм, эс вутчуль, ҫемье, кил-ҫурт ӑшши. Санпа тулли тӗпел, унта хуплу шӑрши. Телей кӳрен куллен чун савнӑ мӑшӑрна, Сӑйлан пит тарават, хӑв чӗннӗ хӑнуна. Хӗрарӑм, эс пӗлен ҫӗртерлӗ ӗҫ тума, ҫыхма та ҫӳреме, ҫурта хӑтлатма, чечек пек илӗртӳллӗ хӑв та сӑнупа, таса та ҫӗкленӳллӗ сапӑр чунупа. Хӗрарӑм, сан умра таятӑп пуҫӑма, ҫӗклетӗн вӑй хурса тӑван ҫӗршывӑма. Арҫынпала танах ҫӳренӗ тракторпа Калинина Раиса мухтанап унпа. Олимп ҫӗнтерӳҫи те пирӗн пӗрре мар. Олимпиада Иванова пит хастар. Ентеш Егорова та марафон чупса тӗнче шайне кӑларчӗ пӗтӗм чӑваша. Ессен ӑстисем епле маттур тата! Сӑнар калӑплама юрра, ташша ӑста Надежда Павлова та Вера Кузьмина чи ҫутӑ ҫӑлтӑрла ҫул ҫутатаҫ мана. Хӗрарӑм сан умра таятӑп пуҫӑма. Ӗҫпе илем кӳресчӗ хам кун-ҫулӑма. Нихҫан та ярас марччӗ несӗлсен ятне. Пуласчӗ хаклӑ мӑшӑр, кӑмӑллӑ анне. Маттур! Малалла вара сцена ҫине эпир Алина Сергеевӑна чӗнетпӗр. Ҫӗмӗрле районӗ. Презентаци кая юлса пычӗ пулмалла пирӗн. Пятый номер. Микрофон. Пятый номер презентации пустите, пожалуйста. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗ пирӗн паллӑ ҫынсемпе пуян. Хамӑр ентешсемпе, ывӑл-хӗрӗсемпе мухтанатпӑр. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикин халӑх артистки, Ҫӗмӗрле ентешлӗхӗн ертӳҫи, пӗр сӑмахпа каласан, чӑваш хӗрарӑмӗн мӗнпур маттурлӑхне тытса тӑракан. Августа Васильевна Уляндина. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кӑна мар ӑна, ют ҫӗршывра та итлеҫҫӗ ун юррисене. Эпир те сире паян хамӑрӑн пултаруллӑ ентешӗн янратакан юрра итлесе пӑхма сӗнетпӗр. Чӳречине юри те уҫса ярӑр, итлемешкӗн сарӑ кайӑк юррине, итлемешкӗн сарӑ кайӑк юррине. Атя уҫса яр, умне пырса лар, сарӑ кайӑк юрланине илтсе йӑпанар, сарӑ кайӑк юрланине илтсе йӑпанар. Чӗнтӗрле те хӑпкине уҫса хурӑр, килне хӑна килнӗшӗн ай савӑнса, килне хӑна килнӗшӗн ай савӑнса. Атя уҫса юр, пире уҫса хур, пуҫланӑ пӳрне хисеп туса сӑрӑсса хур, хӑнасене хисеп туса сӑрӑсса хур. Чӗнтӗрлене хӑп-хӑран ӗлкӗрсессӗн, тӑвӑртакан ырлашине тавӑрса яр, тӑвӑртакан ырлашине тавӑрса яр, Тавӑрса яр, сӑннине пар, инҫе ҫула каймаллине мансан каяр, инҫе ҫула каймаллине мансан каяр. Тӑван патне хӑнана килсессӗн, кӗрекене ларса кайса пырать, кӗрекене ларса кайса пырать, ларса савӑнар, туслӑ калаҫар, ӗмӗр хӑвӑр иртсе каян туслӑ пурӑнар, ӗмӗр хӑвӑр иртсе каян туслӑ пурӑнар. Ларса савӑнар, туслӑ калаҫар, ӗмӗр хӑвӑр иртсе каян туслӑ пурӑнар, ӗмӗр хӑвӑр иртсе каян туслӑ пурӑнар. Тавтапуҫ. Халӗ вара сцена ҫине Ираида Филимоновӑна чӗнетпӗр тархасшӑн. 2022 ҫул паллӑ ентешсене халалланӑ ҫулталӑк. Кашни ен хӑйӗн пултаруллӑ та маттур ҫыннисемпе пуян. Паян вара эп ҫак конкурсра Ираида Вдовина ҫинчен каласшӑн. Вӑл пирӗнпе кӳршӗлле район, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Ираида ачаллах юрӑсене итлеме юратнӑ. Шкула ҫӳреме тытӑнсан ҫав юрӑ сӑмахӗсене вӑл тетрадь ҫине ҫырма тытӑннӑ. Пӗтӗмӗшле вӑл пине яхӑн юрӑ пуҫтарнӑ. Паян эпир Ираида Вдовинӑн юррине «Кашлать вӑрман» сире итлеме сӗнесшӗн. Ираида Вдовина ҫавӑн пекех шкулта чӑваш чӗлхипе литературине те вӗрентнӗ. Ачасене нумай юрра-сӑвва юратма вӗрентнӗ. Пурӑнмасӑр ута ҫулас мар, улӑх урине сая ярас. Халӗ вара сирӗн умӑра ҫиччӗмӗш номерлӗ конкурсантка Лариса Николаева. Кӗтсе илӗр. Хӗвел тухнӑранпах паян хӗрсемпе тырӑ выратпӑр. Канма та вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Каннӑ вӑхӑтра вара эпӗ Ираида Вдовина юррисене питӗ юрлама юрататӑп. Ираида Вдовина анат енчи халӑх юррисене пӗр ҫыхха пуҫтарнӑ. Унӑн пултарулӑхӗ нумай-нумай ҫынсене тӑван юррӑмӑра татах та хытӑрах юратма хавхалантарать. Сарӑраш тулли пучах вырмашкӑн вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, вырас пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, вырас пуль. Яштака пӗвем хӗрле санам юрлама вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, юрлас пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, юрлас пуль. Сара тула тулли пучах ромашкӑн вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, вырас пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, вырас пуль. Яштака пӗвем хӗрле санам ташлама вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, ташлас пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, ташлас пуль. Хӗрсем, килӗр, канмалла ташлатпӑр! Ай, ташла, ташла! Сиретпӗр! Канар-ха, ташласа илер! Ура, тула, тулли пучах, тӑхӑнма вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, тӑнать пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, тӑнать пуль. Яштака пӗвӗм хӗрле санам, каймашкӑн вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Юрларӑм та пуль, ташларӑм та пуль, каяс пуль. Юрларӑм та пуль, ташларӑм та пуль, каяс пуль. Хӗрсем, бригадир килет. Мӗншӗн тесен сцена ҫине халь пирӗн саккӑрмӗш номерлӗ хутшӑнакан тухать Лариса Казначеева. Вера Кузьминична Кузьмина. Чӑваш хӗрарӑмӗ, амӑшӗ. Нихҫан сӳнми ҫӑлтӑр. Унӑн ырӑ ӗҫӗсем ырӑ хунав кӑларччӑр. Пин-пин ҫыншӑн вӑл ырӑ тӗслӗх. Чӑваш культурине ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ. Чӑваш культурине упрамашкӑн хушса халалласа хӑварнӑ. Ҫав халала мала хурса сирӗн ума паян хам хайланӑ музыка композицийӗ кӑларатӑп. Эй, ҫут тӗнче, мухтавлӑ чӑваш ҫӗрӗ! Эпир ҫуралнӑ вырӑнсем ытарма ҫук хитре. Уя тухсассӑн тӑрисем юрлаҫҫӗ тӳпере. Чӑннипе те ҫак ҫӗр ҫинче эпир ҫуралнӑ. Пӗрремӗш утӑмсем те ҫак ҫӗр тӑрӑх тунӑ. Хум хыҫҫӑн хум ҫил кустарать тӑван уй-хирӗнче. Хум явӑнса каҫса каять куҫ урлӑ пит инҫе. Мӗн тери хитре йӑмраллӑ чӑваш ялӗсем, яштака кӑтра хурӑнсем, мӑнаҫлӑ ҫӑкасем. Пирӗн тӑрӑхри вӑрмансем тата епле, мӗн чуль сӑвӑ-юрӑ хывман пуль вӗсем ҫинчен. Усӑллӑ чечек-курӑк, кӑмпа, ҫырла, мӑйӑр, вӑрман пуянлӑхӗ. Кӑкӑр тулли сывлама уҫӑ сывлӑш. Тӑван кассем, тӑван хирсем, епле вӗсем хитре. Асаттесем те аттесем юратнӑ ҫак ҫӗре. Ача пек пӑхнӑ ҫак ҫӗре вӗсен ӗҫчен алли. Тӑван ҫӗр тӗнчере пӗрре, тӑван ҫӗр чи хакли. Тӑван ҫӗршыв атте, ҫут ҫанталӑк анне. Аттепе аннене юратнӑ пекех тӑван ҫӗре, ҫут ҫанталӑка, халӑх культурине юратмалла, упрамалла, сыхламалла. Ҫӗр иртӗ, кун иртӗ, ҫулсем иртӗҫ, лайӑххи те начарри те хыҫа юлӗҫ. Халӑх культурипе ҫут ҫанталӑк анчах ӗмӗрлӗхе, тӑван ҫӗре юрат, тӑван ҫӗре сыхла, вара сан пурӑнма юрат. Ӗҫле, ташла, юрла, ӗмӗр ырӑ ту ҫынна. Ҫапла пехилленӗ Вера Кузьминична Кузьмина. Эпир пуҫланӑ ӗҫсене тӑсчӑр пирӗн ачасем. Рядом, Яровар! пултаруллӑ, пӗри тепринчен маттур, пӗри тепринчен черчен те ҫепӗҫ. Жюрие паян ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та жюри пайташӗсене эпир конкурс пӗтӗмлетӗвне тума вӑхӑт паратпӑр. Жюри канашласа таврӑниччен сире Муркаш районӗнчи Ҫеҫпӗл эстрада ушкӑнӗ хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарать. Тархасшӑн кӗтсе илӗр Ҫеҫпӗл эстрада ушкӑнӗ! Ҫеҫкене ларсассӑн ырӑ шӑршӑ сарать таврана. Килте-шыра пурӑнма пит лайӑх, атте-анне киле лайӑхрах. Килте-шыра пурӑнма пит лайӑх, атте-анне киле лайӑхрах. Лаша ҫине ларсан лаши лайӑх, анса утсан тата лайӑхрах. Пирӗн ҫӗршывра пур кӗтес те лайӑх, эп ҫуралнӑ кӗтес лайӑхрах. Пирӗн ҫӗршывра пур кӗтес те лайӑх, эп ҫуралнӑ кӗтес лайӑхрах. Атте-анне тата лайӑхрах. Ҫеҫкене лартассӑн, ырӑ шӑршӑ сарать таврана. Пирӗн ҫӗршывра пурӑнма пит лайӑх, эп ҫуралнӑ килӗм лайӑхрах. Пирӗн ҫӗршывра пурӑнма пит лайӑх, эп ҫуралнӑ килӗм лайӑхрах. Артур! Артур! Пултараҫҫӗ Муркашсем. Маттур! Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, Мамӑкланса шанчӗҫ шевесем. Ҫимӗҫ туйӑмсем, сан сӑмахусем, Сӳнни чӗререх, чӗререх вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, Манран пикех, хитре вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, Мансӑр пикех, хитре вӗсем. Эс чи хаклине, чи юратнине, мӗншӗн вӑхӑтра эп туйса илмен? Ма итлерӗм-ши ҫынсен сӑмахне? Ма тивӗҫ ҫумрах пулнине сисмен? Ҫеҫпӗл ҫеҫкесем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех хитре вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкесем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех хитре вӗсем. Тӗл пулсан ҫӳҫӗ куҫӑмсем, эсӗ те ҫурхи каҫсене манман. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, сивӗ шывӗсем, сӳнмӗҫ нихӑҫан чунтан юратсан. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех хитре вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех хитре вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкесем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех хитре вӗсем. Ҫеҫпӗл ҫеҫкесем, ҫурхи чечексем, ман савни пекех хитре вӗсем. Ман савни пекех хитре вӗсем. Маттурсем! Муркашсем! Иртет каятӑп тӑван вырӑна, Шутлавӑт иртет кунсерен. Пӗр килсессӗн вара ҫӑмӑл мар уйрӑлма, Ҫитес ҫул йыхравлать инҫетрен. Ҫурхи кайӑк та шурӑ акӑш мар, Ма виҫет пире пир аяка. Кайман чун ҫутапа кустӑван, Тӑван ялӑм санпа тӗл пулса. Авалхи ялапа улӑхлар тате, Ҫемӗ пуҫлӑ хӗрпе юнашар. Юррисем те ҫавах ташшине кӗвӗлеп, Анчах тантӑш хӗрсен юрри мар. Ҫурхи кайӑк та шурӑ акӑш мар, Ма виҫет пире пир аяка. Халь ман чун шантапа тус-тӑван, Тӑван ялӑм санпа тӗл пулса. Ҫурхи кайӑк та шурӑ акӑш мар, Ма виҫет пире пир аяка. Халь ман чун телей. Чун-чӗре кӗввипе ман юрлассӑм килет, Тӑван ял, тӑван ен сан ҫинчен. Ҫурхи кайӑк та шура кашман, Ма виҫе пире аяка. Пӗр ман чун тапаки пуставан, Тӑван ялӑм санпа тӗл пулсан. Ҫурхи кайӑк та шура кашман, Ма виҫе пире аяка. Пӗр ман чун тапаки пуставан, Тӑван ялӑм санпа тӗл пулсан. Тӑван ялӑм санпа тӗл пулсан. Матур! Матур! Кам юрларӗ кӑна? Шӑпах ҫак каччӑпа паллаштарма хӑпартӑм. Ҫеҫпӗл эстрадӑпа вокал ушкӑнӗн солисчӗ, Муркаш шкулӗнче физкультура предметне ертсе пыракан Сергей Палазев тархасшӑн. Ҫеҫпӗл ушкӑн пирки каласа хӑварас пулсассӑн, Сергей, Сергейӗн мӑшӑрӗ Алина Паладьева вӗрентекен, вырӑс чӗлхине вӗрентекен, вӑл пирӗн Паттӑрсем. Алена Аксендарова, ҫавӑн пекех тата Татьяна Крючкова, Ҫеҫпӗл ушкӑнӗнче Лариса Аксендарова та пулчӗ. Вӑл пирӗн тӑваттӑмӗш номерлӗ конкурсантка паян. Сире пурне те пысӑк тав. Халӗ вара сцена ҫине Светлана Мерчен васкать. Тархасшӑн кӗтсе илер ӑна. Пурнӑҫӑн пур хӑйӗн тӗп саккунӗ, Ахальтен пулмасть-ҫке тӗлпулу. Кашни ҫыннӑн пур телейлӗ кунӗ, Маннипе пӗрлешсе сан ҫулу. Кашни ҫыннӑн пур телейлӗ кунӗ, Маннипе пӗрлешсе сан ҫулу. Тав-тӑватӑ пек сана савниҫӗм, Сывӑ пултӑр пирӗн тӗлпулу. Халӗ чӗрере ҫитет ҫиҫӗм, Кӑмӑла ҫӗклет сан юр кулу. Чӑннине калатӑп шутламанччӗ, Ӑнсӑртран санпа тӗл пулман. Парнелерӗн юрату ҫуначӗ, Чуп туса пусӑр тӗл пултаман. Парнелерӗн юрату ҫуначӗ, Чуп туса пусӑр тӗл пултаман. Тав-тӑватӑ пек сана савниҫӗм, Сывӑ пултӑр пирӗн тӗлпулу. Ҫӗр ҫырли пек туйӑм сан ҫутиҫне, Сӗркенсем ҫиҫӗнтерет аллу. Пурнӑҫӑн пур хӑйӗн тӗп саккунӗ. Ахальтен пулмасть-ҫке тен пулу. Юратсан ҫут туйӑм ӗмӗр ҫурнӗ, Нихӑҫан та пулмӗ уйрӑлу. Юратсан ҫут туйӑм ӗмӗр ҫунӗ, Нихӑҫан та пулмӗ уйрӑлу. савниҫӗм. Сывӑ пултӑр пирӗн тӗлпулу. Ҫӗр ҫырли пек туйӑм саншӑн пиҫнӗ. Сӗртӗнсен ҫӳҫентерет аллу. Тантӑматӑп эп сана савниҫӗм. Сывӑ пултӑр пирӗн тӗлпулу. Ҫӗр ҫырли пек туйӑм саншӑн пиҫнӗ. Сӗртӗнсен ҫӳҫентерет аллу. Артур, тавтапуҫ! Эс мана юрат. Унччен эс тӗл пулман, халиччен эс курман, ман пекки сан пулман, тек пулаймӗ нихӑҫан. Ман пекки сан пулман, тек пулаймӗ нихӑҫан. Эс мана юрат, юрат, мӗнле куҫу курать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ куҫать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле куҫу курать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ куҫать. Сивӗнен тенӗ сӑмахран, иртеймесӗр хамран, каҫарсам мана паян, эпӗ пулшӑн ырантан. Каҫарсам мана паян, эпӗ улшӑн ырантан. Эс мана юрат, юрат, мӗнле куҫу курать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ куҫать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле куҫу курать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ куҫать. Лайӑххи те пур манра, япӑххи те ман ҫумра. Эс юрат мана ҫапла, юлаймастӑп урӑхла. Эс юрат мана ҫапла, юлаймастӑп урӑхла. Эс мана юрат, юрат, мӗнле куҫу курать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ куҫать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле куҫу курать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ куҫать. Эс мана юрат, юрат, мӗнле чӗрӳ куҫать. Браво! Светлана Мерчен алӑ тупса тав тӑватпӑр. Халь вара, халь вара сцена ҫине Сӗнтӗр вӑррисене Кӗлте сап-сарӑ тура, сӗтел ҫинче шап-шурӑ кулач. Ай ҫиеле шурӑ кулачи, патне килнӗ пек чухне. Ай ҫиеле шурӑ кулачи, пансем патне килнӗ пек чухне. Пирӗн умра хаклӑ хӑнасем, йӗри-тавра ырӑ тӑвансем. Юрласа ташласа савнари, тӑвансем патне килнӗ пек чухне. Юрласа ташласа савнари, тӑвансем патне килнӗ пек чухне. Саватпӑр-и, саватпӑр-и, пӗрне-пӗри саватпӑр-и, пӗрне-пӗри саватпӑр-и, ҫавна чунпа туятпӑр-и. Кӑлтӑр, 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 кӑлтӑрми, шакӑлтаттӑр пурнӑҫ кустӑрми, шакӑлтаттӑр пурнӑҫ кустӑрми, кӑлтӑр, кӑлтӑр, кӑлтӑр чарӑнми. Сывлатпӑр-и, сывлатпӑр-и, кӑкӑр тулли сывлатпӑр-и, кӑкӑр тулли сывлатпӑр-и, ҫавна чунпа туятпӑр-и. Кӑлтӑр, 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 кӑлтӑрми, шакӑлтаттӑр пурнӑҫ кустӑрми, шакӑлтаттӑр пурнӑҫ кустӑрми, кӑлтӑр, кӑлтӑр, кӑлтӑр чарӑнми. Пурнатпӑр-и, пурнатпӑр-и, телей курса пурнатпӑр-и, телей курса пурнатпӑр-и, ҫавна чунпа туятпӑр-и. Кӑлтӑр, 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 кӑлтӑрми, шакӑлтаттӑр пурнӑҫ кустӑрми, шакӑлтаттӑр пурнӑҫ кустӑрми, кӑлтӑр, кӑлтӑр, кӑлтӑр чарӑнми. Кӑлтӑр, кӑлтӑр, кӑлтӑрми, шакӑлтаттӑр пурнӑҫ кустӑрми, шакӑлтаттӑр пурнӑҫ кустӑрми, кӑлтӑр, кӑлтӑр, кӑлтӑр чарӑнми, кӑлтӑр, кӑлтӑр, кӑлтӑр чарӑнми, кӑлтӑр, кӑлтӑр, кӑлтӑр чарӑнми. Ытарайми чи хаклӑ ҫыннӑмсем, эсир пурри мана вӑй-хал парать, ман пурнӑҫри ҫула уҫса пырать. Тӑван ялта, тӑван килте яланах кӗтеҫҫӗ тӑвансем. Тӑван килте, тӑвансенче, хакли ҫук, хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Тӑван килте, хакли ҫук, хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Пурӑннӑ чух упраҫҫӗ пӗр-пӗрне, Турри телей пиллетӗр кашнине. Асра тытар атте-анне вилне, Нихҫан, нихҫан ан манӑр пӗр-пӗрне. Тӑван ялта, тӑван килте, яланах килтеҫҫӗ тӑвансем. Тӑван килте, тӑван килте, хаклӑ ҫук, хаклӑ ҫук ҫӗр Йывӑр чухне чуна лӑплантаран, Ӗҫсе мансан манпа эс савӑнан, Тархатӑван ӑшшӑн калаҫа, Тата хӑҫан пӗрле пуҫтарӑнар. Яланах кӗтеҫҫӗ тӑвансем. Тӑван килте, тӑван килте, хаклӑ ҫук, хаклӑ ҫук. Тӑван килте, тӑвансенчен, хаклӑ ҫук, хаклӑ ҫук ҫӗр ҫинче. Ыркаҫ пурне те. Ҫак конкурс фестивале хутшӑнакан хӗрарӑмсемпе чӑнласах пуҫа таятӑп. Пирӗн чӑваш хӗрарӑмсем чӑнласах маттур. Вутра та ҫунмаҫҫӗ, шывра та пытмаҫҫӗ. Юратма та пӗлеҫҫӗ. Ну, калака ҫапах та, сирӗншӗн юрату мӗнрен пуҫланать? Сирӗн юрату мӗнрен пуҫланнӑ? Калака та кашшӑн. Мӗнле тӗл пулнӑ хӑвӑр юратӑва? Мана лартса килнӗ. Лартса килнӗ. Ну, ҫапах та вӗт-ха. Туйӑттӑр тесе. Ҫакӑн пек каласшӑн-ха. Юрату вӗт куҫсем пӗр-пӗрне тӗл пулнӑран пуҫланаҫҫӗ вӗт-ха. Малтан куҫсем калаҫаҫҫӗ, ҫапла вӗт? Эп ҫав юратӑва халалланӑ сӑвӑна вуласа парасшӑн. Куҫсем ятлӑ панӑ куна. Куҫсем тӗл пулчӗҫ пӗр-пӗрне, самантлӑх ҫеҫ пулин кӑна. Ӑнлантӑм ҫакӑ тӗнчене, эс килнӗ, килнӗ маншӑнах. Калаҫҫӗ ӑшшӑн ҫеҫ кулса, чунна лӑпкарӗ уҫса су. Каларӑм эп сана хӑйса, Пуласчӗ ӗмӗре тусу, шӑплантӑн, пекрӗн эс пуҫна, пӗлтертӗн хӑвӑн туйӑмна. Пур шанчӑк пӗр пулма пӗрмай. Ҫӗкленчӗ чунӑм тӳпене, илемлӗ пурнӑҫ юратсан, ӑнлантӑм ҫакӑ тӗнчене. Чӑнах эс килнӗ, маншӑнах. Кунта тен вырсем те пур пулин те, эпӗ те вырӑсла та кӑштах ҫыркалатӑп, тепӗр сӑввине вырӑсла вуласа паратӑп. Вот опять ночь пришла, веет теплый ветер, очень ты мне нужна. Ветер, звездный вечер. Жду тебе затая, я свое дыхание, хочу признаться, не таясь, про свое страдание. Тебя люблю не первый день, лишь ты не замечаешь. Хожу один, да рядом тень. Ну что на это скажешь? Сегодня, верю, ты придешь, березе и меня поймешь, губы свои к моим прижмешь, и тихо лишь люблю шепнешь. И с тобой мы полетим к тем дальним ярким звездам. Любовь взаимно сохраним, на зло невзгодам бедам. Жду, придешь. Тавтапуҫ. Ӑнӑҫу сире пурне те. Иҫӗм ҫырлине курсассӑн татассӑм килет, тӑвансемпе тӗл пулсассӑн юрлассӑм килет. Хӗр-хӗр урлӑ, вӑрман урлӑ куккука выртать, килсе ӑна пултӑмӑр чунӑм савӑнать. Хӗр-хӗр урлӑ, вӑрман урлӑ куккука выртать, килсе ӑна пултӑмӑр чунӑм савӑнать. Турат ҫине турат хушсан вӑрман ҫӗнелет, тӑван ҫумне тӑван хушсан тӑван ҫӗнелет. Хӗр-хӗр урлӑ, вӑрман урлӑ куккука выртать, килсе хӑнай пултӑмӑр чунӑм савӑнать. Хӗр-хӗр урлӑ, вӑрман урлӑ куккука выртать, килсе хӑнай пултӑмӑр чунӑм савӑнать. Сӗтел ҫинче ҫӑкӑр пулсан туратам тӑвар, тӑвансемпе килӗштерсе пӗрле пурӑнар. Хирте урлӑ, вӑрман урлӑ куккука выртар, килсе хӑнай пултӑмӑр, чунӑм савӑнар. Хирте урлӑ, вӑрман урлӑ куккука выртар, килсе хӑнай пултӑмӑр, чунӑм савӑнар. Иҫӗм ҫырлине курсассӑн татассӑм килет, тӑвансемпе тӗл пулсассӑн юрлассӑм килет. Хирти урлӑ, вӑрман урлӑ куккука выртать, килсе хӑнай пултӑмӑр, чунӑм савӑнать. Хирти урлӑ, вӑрман урлӑ куккука выртать, килсе хӑнай пултӑмӑр, чунӑм савӑнать. Килсе хӑнай пултӑмӑр, чунӑм савӑнать. Матур! Пирӗн жюрисем куратӑр хӑвӑрах васкамаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн ку вырӑсла калаҫҫӗ те минута славы. Тархасшӑн. Жюрисем илемлӗ юрлӑр тархасшӑн итлеме кӑмӑллӑ. Чее ҫессе пылпала, тӗрлӗ ҫырласемпеле, чее ҫессе пыл ҫиессе хамӑр тӑван. Пирӗн кунта шӳт каласа парас текен пур, ҫавӑнпа та ӑна сӑмах паратпӑр. Ну, май килнӗ чухне тепре ҫырӑнта кӑштах калаҫам-ха ӗнтӗ. Шӳтне пурте ӑнланатӑр пуль-ха ӗнтӗ. Ну, мӗнле калас? Эсӗ шкулте пурте вӗренни? Шкулта пурте вӗренни? Мӗнле вӗреннӗ? Ой-ой, эпӗ шкулта вӗренни, вӗренсе тухни тахҫанах та. Ну, мӗнле калас-ха ӗнтӗ? Эпӗ юра ташша те кӑмӑллатӑп. Ҫавӑн пек концертсемпе ҫӳренӗ хушӑра пушӑ Ытти районсенче те пулкалатпӑр ӗнтӗ. Хамӑр тахҫан хулара вӗреннӗ юлташ пӗлӗшсем те тӗл пулатӑп. Пӗрре ҫавӑн пек концерта карӑм та, айта-ха тет, концерт пуҫланчӗ тет, ман пата хӑнана тет, халӑх пуҫтарнӑччӗ тет. Тӳре куҫҫулласа кӑштах каҫса илер тет. Ну, юрӗ, килӗшрӗм. Хӑнана кашни пӗчӗкнех ҫапла вӗт-ха. Ларатпӑр ҫапла шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса хӑнара. Ай-ай, унччен те пулмарӗ. Хачи шкултан килсе кӗчӗ кӗҫӗнни. Сумкине вӗле ҫавӑрса ҫапрӗ те Хӑюллӑ пырчӗ те хӑюлпа пуҫӑмта Раҫҫи терӗ мана. Паратӑп, вот халь ятсем хӑю та-ха. Тӳрех ҫапла ыйтрӗ. Пичче терӗ, эсӗ секс мӗнне пӗлетни терӗ. Ай-ай, кунта иртсе ма ҫӑвар каласа карӗ. Амӑшӗн аллинчи каши туса хӗрӗ. Ашшӗн пичӗ-куҫӗ хӗресе карӗ. Ним те калама пӗлместпӗр. Ача, Шекспир ыйтать вӗт-ха. Ай-ай, тур ҫырлах, кунта мӗн хуравламалла, мӗн калаҫмалла? Ой, вӗренчен, яп ҫапла тар шӑлса иличчен пит ҫинчен. Ачи ыйтӑвне хӑях татса пачӗ. Ашшӗ-амӑшне пытнӑ. Ҫав ҫите. Эх, атте-анне, эсир мана яланах хӑвӑр шкулта лайӑх вӗрентесе мухтанатӑр. Шекспине те хӑвӑр пӗлместӗр вӗт, тесе хучӗ. Апла пулсан паянхи кун пӗлӗр терӗ. Шекс вӑл. Чӑваш чӗлхине куҫарсан, нимӗҫ чӗлхинчен куҫарсан. Улттӑ тени пулать терӗ. Вон мӗнле сӑмах вӗреннӗ. Эсӗ шутлани мар вӑл. Ку тарамаха. Эх, тата пурнӑҫра чирлесси те пулать. Ҫапла мӗн тӑван-ха пӗр кун пилӗксӗр пултӑм. Ну ничего, вырна ҫиҫӗ каласа пӗтереп. Пульница та кая, пульницара халӑх нумай. Ай, тӑратӑп кунта тепӗр ҫӳҫе кестирсе тухаймастӑп пулем тетӗп. Ман урата тепӗр кинемей тӑрать. Эх, унтан кунта вырӑнать тет. Ой, мӗнле кӗрчӗ ҫапля тухрӗ, йӑл кулать. Юсантӑм тет. Мӗнле капла тетӗп. Кинемерен ыйтатӑп. Эс кӑна ахлатса тухнӑ тӑранччӗ витька теп те. Ай-ай, ывӑлӑм, юлашки 50 ҫулта медицина пир питӗ вӑйлӑ аталаннӑ килен терӗ. Чӗлхене кӑтартмӗҫ те тӳрех диагноз лартрӗ. Тухтӑр, пилӗкрен мӗнле туртса ҫапрӗ те тӳрех ҫапла юсантӑм терӗ. Вот ҫапла иккен пурнӑҫра апла та капла та пулать. Тата пуҫ итленсен. Ман тата каланисем нумайччӗ те бутас кӗнче. Кунта жюри членӗсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсене итлес килет тавта пуҫ итленнӗшӗн. Халӗ вара эпир хамӑрӑн конкурсанткӑсене тепӗр хут сцена ҫине йыхравлатпӑр. Пирӗн жюри пайташӗсем те килсе ҫитрӗҫ. Конкурсанткӑсем те сцена ҫинче, апла пулсан чи пӑлхануллӑ самант ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та жюри членӗсене кунта пурне те тухма ыйтатӑп. Хисеплӗ ентешсем, сире ман чӑнах та чун-чӗререн тав тӑвас килет. Тӗлӗнмелле лайӑх хатӗрлесе килнӗ питӗ илемлӗ номерсем, питӗ пирӗн ҫак сцена ҫинче тӑракан пикесем питӗ сӑпайлӑ, пултаруллӑ, маттур, мухтава тивӗҫ. Эпир чӑнах савӑнатпӑр. Эпир ҫавӑн пек пӗрле пулма пултарнишӗн, вӑйлӑ пулма пултарнишӗн, пӗрле пулма пултарнишӗн шанатпӑр. Малалла та ҫавӑн пек хитре конкурссем туса эпир Шупашкарта кӑна мар, регион тулашне те ҫитсе курӑпӑр. Ҫак хутшӑнакансемпе тата тата ытти конкурсра хутшӑнакансемпе Чӑваш наци конгресӗ вӑл пуян регионсемпе пирӗн хальхи вӑхӑтра 100 ытла автономи, нумай Николай Федорович каларӗ тӗрлӗ ҫӗршывсенче, нумай республикӑсенче. Эпир унпа пуян, ҫавӑнпа та ҫак конкурсӑн малашлӑхӗ пулӗ тесе шутлатӑп. Ытти регионсене ҫитсе хамӑра кӑтартса чӑвашлӑхпа халӑха савӑнтарӑпӑр. Тавах сире пурне те. Апла пулсан дипломсене вулама юрать. Дипломпа Еткер пирӗштийӗ номинацинче ҫӗнтернӗ Казначеева Лариса Ивановнӑна саламлатпӑр. Саламлатпӑр. Маттур та пултаруллӑ хӗрарӑмсенчен пӗри паян вӑл. Парнесене ҫирӗп тытар ан ӳкерӗр. Саламлатпӑр тепӗр хут. Алӑ ҫупатпӑр тӑвӑллӑн. Егорова Анжела Витальевна, вӑл пирӗн паян Тӗпел хуҫи номинаци ҫӗнтерӳҫи. Саламлатпӑр! Эпир халӗ Зоя Академиковнӑна награжденисем кӳрме тесе. Ыйтӑр фотоаппаратне парса хӑвартӑр. Саламлатпӑр! Малашне пурин те сирӗн ӑнӑҫусем пулса пыччӑр. Сывлӑхӗ ҫирӗп пултӑр. Саламлатпӑр тепӗр хут, вӑйлӑ-вӑйлӑ ал ҫупатпӑр. Малалла вара пирӗн тепӗр конкурсантка. Лариса Николаевна Николаева. Вӑл пирӗн Хӗрарӑм салонта таятӑп пуҫӑма конкурсӑн пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ номинаци ҫӗнтерӳҫи. Саламлатпӑр. Ку диплом Алина Владимировна Сергеевӑна кӗтет. Вӑл пирӗн Ылтӑн алӑ номинаци ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Саламлатпӑр! Ӑс-хакӑл пуянлӑхӗ номинаци те пур пирӗн конкурсра. Унӑн ҫӗнтерӳҫи Надежда Алексеевна Евдокимова. Саламлатпӑр сире! Ку парне сире валли пирӗн сенатортан Владимир Николаевичтан. Саламлатпӑр маттур та пултаруллӑ хӗрарӑмсене. Ман алӑра харӑсах икӗ диплом. Икӗ дипломӗ ҫинче те хутшӑнакансем гран-прие тивӗҫни ҫинчен ҫырнӑ. Вӗсем пирӗн Ираида Николаевна Филимонова тата Лариса Александровна Сингарова. Тӑвӑлӑнан ҫупатпӑр, ҫупатпӑр. Чухлӗ хатӗрленӗ вӗсем паян. Пире мӗн чухлӗ савӑнтарчӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ, савӑнтарчӗҫ. Икӗ гран-при Лариса Аксендарова ку. Лариса маттур! Саламлатпӑр. Вӗсем паян чӑнах та Пултарулӑх пикесем! Пултараҫҫӗ, Муркашсем, мӗлетсем унтасем юрӑ. Муркашсем, маттурсем, малалла, ялала, ҫапла, ҫирӗп утӑмпа. Хаклӑ хӗрарӑмсем, ытарайми пикесем, сирӗн ҫине пӑхсассӑн савӑнӑҫпа чӗре тапма пуҫлать. Питӗ маттурсем! Конкурса хутшӑнса паян пире ҫакӑн пек уяв туса панӑшӑн сире пурне те тайма пуҫ. Сирӗн сывлӑхсам ҫирӗп пулччӑр, ӗҫӗрсем ӑнса пыччӑр. Килӗрте яланах сирӗн хӑтлӑх, килӗшӳ хуҫалантӑр. Ачӑр-пӑчӑрсем те пархатарлӑ пулччӑр. Эсир тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ турӑр паян. Хӑвӑр та сисеймерӗр пулӗ. Ҫакӑн пек чӑваш халӑхӑн йӑли-йӗркине, илемлӗ те ҫепӗҫ чӗлхене халӑх патне ҫитерни вӑл тӗлӗнмелле пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Тавах сире тепӗр хут. Тата ҫакӑнта ҫак хӗрсене, пирӗн маттур, чи пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсене ҫакӑнта конкурсра хавхалантарса пынисене эпир пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Тавтапуҫ сире пурне те. Килӗрсенче, ҫуртӑрсенче ӑшӑ, хӑтлӑ хуҫалантӑр. Паян манса ан кайӑр, Пукрав. Паянхи Пукрав ӑшши хӗл каҫма сире яланах хӑтлӑх кӳтӗр. Ҫапла пултӑр. Таса пулӑр. Юрий Петровна. Чӑваш ятне ҫӳлте. Юрий Петровна сире пӗчӗк парне Николай Федорович. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Чӑнах та, вӗсем хушшинче, вот ҫак хӗрсем хушшинче пирӗн тата Юлия Петровна кунта. Ман Юлия Петровна чун-чӗререн сире тав тӑватӑп ҫак конкурса хатӗрленӗшӗн. Мӗнле вӑйлӑ ӗҫленӗ, мӗнле лайӑх. Пысӑк тав сире. Кӑҫал пирӗн тӑваттӑмӗш ҫул пулчӗ. Малалла та тата ҫакна лайӑх ӗҫлесе пырса ҫавӑн пек малалла та ҫакӑн пекех пултӑр. Конкурсра хутшӑнакансем ытти регионсенчен те хутшӑнчӑр. Ман шутпа ҫавӑн пекех пулать. Юлия Петровна, чун-чӗререн сире пысӑк тав. Сывлӑхлӑ пулӑр, вӑрӑм кун-ҫуллӑ пулӑр, малалла ҫавӑн пек ӗҫлемелле пултӑр. Пӗчӗккӗ кӑна парне сире. Пысӑк тав. Ҫумра яланах пурин те ҫакӑн пек тӗреклӗ, шанчӑклӑ арҫынсем, чӑваш арӗсем пулччӑр. Тавтапуҫ. Ыркас пултӑр пурин те. Ҫакӑнта паян конкурса пулнисене витесӗр пире тӗлӗнтертӗр. Оказывается, пирӗн ялсенче питӗ пысӑк режиссерсем пур, питӗ пысӑк постановщиксем пур. Ҫавӑнпа тавтапуҫ сире ҫавӑн пек питӗ паянхи обстановкӑпа, ҫӗршыври обстановкӑпа питӗ кӑмӑллӑ сценӑсем лартнӑшӑн тавтапуҫ. Эп чӑнах та сирӗн пата пуҫа тайма хатӗр. Халӗ вара малтан конкурсанткӑсен сӑн ӳкерӗнсе илетпӗр, кайран ыттисем те хӑпарма пултаратӑр, юрать? Юрать. Айтӑр пӗрле. Конкурсанткӑсем парнелле куҫӑр, хитре, илемлӗ.